cïn wek guëër kɔc tɔ̈ tënë manë, alë ba lueel keek aye kɔc dït, ama dupiööc dït ke kanitha de ECS, ku në manë ka cï jal a cɔl ECSS. Raan töŋ de keek, raan töŋ de keek ke Abraham Matiɔm Gäräŋ Awëër. Ke we ye kɔc kuc en, abäk tïŋ yen ke Abraham Matiɔm Gäräŋ Awëër kënë. Raan töŋ dɛ de keek ee William Giɛt Arik, dupiööc William Giɛt Arik. Raan de diäk ee Abraham Athian Aluɛɛr. Raan de ŋuan Abun Philip Ayï Nyɔk. Ke kɔc ke aguëër tënë köölë alui ke hosted Ajakguong Media Production, bïk wɔ bï lɛ̈k yic thiɛɛr de kë cɔl diɛt ke kanitha. Diɛt ke kanitha thiëëk yic de tënɔŋ Kërthanoi, ku yeŋö luɛlden, ku yeŋö yïk tääu në pïïr de Kërthanoi, yeŋö yïk dhiɛɛr, ku yïk kanitha yïk cɔl cil ëdë. Ku yeŋö yïk kuɔny wëi, can ee luel la pïïr ë ya wëi, ku rïŋ, ku riɛm, ku tiɔu. Ke diɛt yeŋö yïk luɔ̈i kanitha në ye kënë, ë kënë yen ke cɔl wɔk keek në ye köölë. Raan töŋ cï döŋ wei ee Joseph Akɔl ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke yen akën bɛ̈n ë ye köölë bï bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk, can yen anɔŋ guöp tuany acïk lueel, ë kënë yen ka cïn döŋ wei. Ku kɔckë abɛ̈n në nyin den ë kedhie, alui kɔc juëc liu, cït man yï Nɔŋdït, cït man yï Yaŋ Deŋ Gärwan, cït man yï Kuɔl Gäräŋ Atem, ku jɔl aa kɔc juëc wën ye cak në diɛt ke kanitha, ku jɔl aa kɔc juëc wën cï cil në kanitha yic në biäk de luɔi de diɛt. Ke kɔckë abɛ̈n ë ye köölë, bïk wɔ bï lɛ̈k yic thiɛɛr de kë cɔl dit diɛt ke kanitha, yic thiɛɛr de në pïïr de Kërthanoi. Yen ke kërɛ cɔl wɔ ke ke köölë, bïk bï lɛ̈k wɔɔk, ku na buk jäl leŋ, buk jäl atel, ke yen ka, ke kënë yen ke wɛ̈t nɔm në ye köölë. Ke yen ëmënë, wɔ bï lɔ kë tueŋ awel, ee kë cɔl, bïk röt kɔn lɛ̈k wɔɔk ye ke ye yï ŋa, kek aa kɔc ye dïr, taban na nɔŋ lïthken, abï röt jäl lɛ̈k week. Yen awut ke Bɛ̈nydït, we cak loor. Ee, yen athiɛɛn Nhialic bï. Yen wɔ cï Bɛ̈nydït acuku leec, duöör acï guɔ dɔm ënɔɔnë. Taban wek kɔc daai, aye dupiööcde ye lɛɛn, ku lueel William man ë worshiper. Ke ka ye worshipers. Na wën cï duöör cï ŋadï, aa duöör arëët, kɔc yen ke dït ke thïn, agut bïk dhiɔp thïn. Yen ɛn ë cɔl William Giɛɛt Arik, ɛn ë Yecu Kërtho gam ke duluɛŋdiɛ̈, ku ɛn ë dupiööc kanitha de Episcopal Church. Nhialic kenë wɔ. Ee yen, we ca muɔ̈th arëët në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Ɛn Abraham Matiɔm Gäräŋ Awëër, bilfɛl, ɛn cï dac piɔ̈ɔ̈th cï kanitha Episcopal Church, ku në Ajakguong tënë aya yök ɛn cï ka naŋ show, ë köölë wan week në diɛt wan, cuk awaar yic, acï wek aa tïŋ. Lakin ɛn, an piɔ̈u miɛt arëët, ë ka ye ke cɔl diɛt, en ke kë ye we ye tïŋ ye ke wɛ̈t ke ye kek ala, la cɔɔl acan ba tɔ̈ thïn, because kek anyickï, na na de kënë, aniɛɛr raan cɔl Abraham Matiɔm, an worshiper, an dupiööc apiɛth, agut en ba la në buunic, ke ye piööc yen ke kɔn aa këdiɛ̈. So mɛn adït arëët yic ënɔŋ ɛn, an dupiööc, dupiööc de dupiööc, ku agut en, na ca jäl bɛ ya abun, ke dupiööc yen ka yan piɔ̈u miɛt të cïn a cɔl dupiööc. Because dupiööc, dupiööc adït abun. Dupiööc, dupiööc yen ka abun piööc ku në bishop piööc. So, wɔ ye dupiööc, dupiööc kɔ̈k cï bɛ̈n tɔ̈ kenë wɔɔk tënë, ai mïthkiɛ̈ në piööcë. Lakin ku manë wɔk ai dupiööc dït manë wɔdhia, wɔ cï jäl a dupiööc because raan piööcë ku cï bɛ nyic, ka bï bɛ la cak bï kɔ̈k bɛ la dhiit. Acï mïthkɛn kɔ̈k dhiit ke kek wɛ̈t yɛn ke tïŋ tɛ̈ɛ̈n. En ke yï tïŋ wën William Diɛɛr acak ke guɔ yök wën, we bä thial luɛɛth bäk yök Abraham, we bï raan cɔl Philip Ayuen Nyɔk. Rïïr wɔ ɣɔn magal ke mɛn thiin koor ku ŋoot ke koor, ku an ka dït ye, ku yen man ee jäl a raan dït, ka cï ber cɔl meth manë, wɔ cï a kɔc dït week, Nhialic kenë week, ke yen looi ku në ye kööl abï wɔ jäl a thïn alɛ. Thank you. We cak mɔ̈ɔ̈th we kɔc daai, Nhialic Yekoba kenë week ŋäth tɔ̈ wek thïn. Yïn raan tɔ̈ piny cï awa kɔ̈u mɛnë, Ku yï raan tɔ̈ piny, tɔ̈ ke ŋuɔt ke miäkdu, ku jal piny tɔ̈ ke thëi, we cak muɔ̈ɔ̈th, abäk ba la yɔ̈ɔ̈l, ku bäk daai yen. Taban, kë cɔl wek tɔ̈ tënë, ee kë cɔl piööc de wɛ̈t de Nhialic, bï wɛ̈t de Nhialic bï la tueŋ ëdë. Yen ë ka bï wɔ kɔc kuɔ̈ny nïn, kɔc cï nïn. Ku ɛn cɔl Abraham Athian Luɛɛr, kɔc juëc aŋic ɛn, an ë dupiööc de kanitha yic, an lec Nhialic, cam ba jam ë köölë, ke atɔ̈ paan de Southern Sudan. Wäär wek apiŋ atɔ̈ paan de Kenya, but köölë an tɔ̈ Southern Sudan, ba ya ŋɔ̈th atɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ë ka buk ke lueel ënë ciëën, abäk ŋuɔt ke piɛŋ keek, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen we cak bɛ muɔ̈ɔ̈th. Ɛn Philip Ayuen Nyɔk Magar, kɛn wän cɔl Philip Maŋuɔ̈ɔ̈r, Philip, wän cɔl Philip Ajuɔt. Ɛn nɔŋ kɔc juëc nyic keek, so ke an ke lueel acie proud. Aa rin cïn ke raan cät taban atɔ̈, ku nɔm ke nɔŋ rin thii ke ŋɛk. We cak muɔ̈ɔ̈th arëët. We aa kɔc pääc, ku jɔl aa kɔc bɛ pääc, alɔ kɔc daai kuath, ku kɔc nyic wɔ, ku kɔc kuc wɔ. Man ë cï we piŋ nɔŋ kɔc jam tueŋ, yen ee kë cɔl puɔ̈c ë nɔm de Kërëthänooi, bï Kërëthänooi bï röt bɛ puɔ̈c. Ku na nɔŋ ka thii, ku ke lueel alë ka, ku ke lueel alë rin ka lueel ke, yen ke Philip Ayuen Nyɔk Magar, an tɔ̈ South Sudan cï man cï we piŋ. An tɔ̈ South Sudan de cɔl Cirkat. Yen ka tɔ̈ wɔ thïn. Ku we cak lɛɛr arëët, Nhialic abï tɔ̈ ke wek waya dhiëëth amiɛt, yï wɔ piɔ̈th miɛt në ka thënë. Ku yï raan cï päc yï piɔ̈u dhil miɛt, ku raan de bï päc alë ku yï na ɣɔn cï tuɔɔc yen alë, ka piɔ̈u dhil miɛt. Acïn kë rac Nhialic yic. Aa kɔc ka rac de wal ku Nhialic yïn kun ë rac. We cak lec arëët, thank you. Ya, wek kɔc bï ŋuɔt ke we tïŋ wɔk alë, ke ɛn ba nɔŋ rin kɔ̈k wäär. Ɛn cɔl ambassador of DKY. Le yïn ë apiŋ. So, kënë, aa rin kɔ̈k cï röt tääu. Ku ka piɛth. So, ayan ë nhiaar, ba ke lɛ̈k week, ada yök ɛn ku cɔl kï cɔl ɛn ambassador of DKY. Rin ë Nhialic. Ee yen acäk piŋ kek ka cï röt lueel, kek ka. Kë ben wɔ jäl lɔ thïn, akuɔ̈i ke we kɔc daai wedhie, buk lɔ në theme dɛn ë bï wɔk yic në ëkööl, acan këde, kë jiɛɛm wɔk thïn, ee kë cɔl yic thiɛɛr de diɛt ke kanitha, të nɔŋ Kërëthänooi. Ee kënë yen ka jiɛɛm wɔk thïn, en ke cal ɛn kënë ëkööl, bï ciɛ̈r wɔɔk, ku bï nyic can yen aya tïŋ ke kanitha. Kanitha rɔt looi ke cï duɔ̈ɔ̈r liɛɛr amääth. Ku kënë cïn dɛ kanitha cɔl piɛth, ee kë cɔl piöny. Ee piöny ku duɔ̈ɔ̈r en ke kanitha cɔl piɛth. Ku na cï piöny cï liɛɛr, ke kë cɔl jɔŋdït de Nhialic ee jäl në kɔc gup. Ku ke Nhialic ajäl në kɔc cï. Ee kënë en ke cal ɛn kek bï lɛ̈k kɔc në ëköölë, yic thiɛɛr de diɛt ke duɔ̈ɔ̈r të nɔŋ Kërëthänooi, ku yöŋ yïk dhiɛɛn ë pïïrden yic, ku yöŋ yïk dhiɛɛn ë wëiken yic, ku yöŋ yïk dhiɛɛn ë tiɛ̈uden yic. Ee kënë en ke cal ɛn keek, abuk gɔl, ariŋdït. Ku lok lon cïn ke run ma ye cä bï guɔ ŋadï, ama yen ka be ja tan na ye dupinydu yen ba päl. Ke yen ɛn ë lui, just lon cïn wek run ma ye, can bï këde cal apiɛth. Ee yen, yïn ca leec, Deŋ Akuën Kuur, ku Kërëthänooi thïn, yen ajɔ ril lueel wën. Wën yen jäl ɛn ba bɛ̈n tënë, anɔŋ raan cï ɛn jɔ̈ɔ̈ny ku jiëëm ɛn. Raan cɔl Daniel Ajïth Garaŋ Biöör acä yɔ̈ɔ̈k röl ë diɛt. Na lɔ raan jam ë kɔc cin, ke wɛ̈t rac aka cï luel. Ɛn tïŋ raan ë kɔc ke Nhialic aa ye ŋiɛc jam. Kënë acän ë leec, na yɛn ë lɛ̈k week. Këde diäk, wën yen kër wok dïn ë jam, ku le raan ë bɛ̈n ɛn ke bɔ̈ ke ɣer piɔ̈u. Abraham acï lueel nyin bɛ̈n ye lony pïu, can Martha, acï nyin bɛ̈n jäl, ke cï dhuk wei. Ku ka ye lïïr ë kanitha, kanitha akoor. Cï baptize, ku acïn raan cï bɛ kuany cök, can bï bɛ la luɔi fellowship. Tënë acï la dhuk wei, ku bï la thou ke cie Kërthiano. Dïnë, dhiɛɛu wo piɔ̈ɔ̈th, can bï nyan kaida, ye gam cï wɔɔk, bï la jäl ye dhɔlë. Ee kënë aka, kërë rou, yen alec kanitha de Episcopal Church man ca bɛ̈ɛ̈i nhial. Kanitha de Episcopal Church man ca bɛ̈ɛ̈i nhial aca leec. An cï yöök nɔm ë 1988. Raan cɔl Peter Bol Arok, ku alɛɛc cɛ Nhialic, yen Peter. Na cä yöök nɔm, ke kë wën yan Abraham, yan en leec, tiɔm Garaŋ Aweer, acïn kë wädu piööc, ye kë wën ye lueel. Yen en ka piööc marum, Jacob Mamer Maluk. yen piööc en. Ee yen ke piööc Stephen, Dina Maköŋ Dun Ajak, ee yen piööc en. Ke kɔc ke, ke ka ca bɛ lɔ piööc, jɔ Andrew Mayol Ajak, ayan ke Nhialic leec, cï ka bɛ̈ɛ̈i nhial ba ya Kërëthäno, akënë ka yïn ya. Kënë diäk, yen na cä bɛ̈ɛ̈i nhial, kɛn cï bɛ nyuɔ̈th piööc yen ë kɔc piɔ̈ɔ̈c, guɔ kɔc ke Nhialic guɔ ke piɔ̈ɔ̈c, ɛn cï piööc, ɛn cï lɔ̈ŋdiɛ̈ ca looi, aye Paul lueel ku lueel ɛn ë kär alë ku ca cï raan agäk gäk. Aye Paul lueel ku lueel ɛn cï göl de pïïr aca pääu yic. Yen Dina ya nhiaar arëët nɔŋ raan cie bɛ̈i, raan töŋ de kɔc ke ya ke piööc cɔl Daniel acï lɔ tɔŋ. Cï dït bɛ̈i ku lueel, ëmɛn ala gut ɛn cï tääu bɛ̈n ë la jik, ɛn bï Bɛ̈nydït yen kɔc ë dhiɛɛr kɔc ë yen ŋɔ̈ɔ̈th. Wɔ bï cieŋ ë göl ye malaika ke paan, ëmɛn ala gut ɛn cï tääu bɛ̈n ë la jik, ɛn bï Bɛ̈nydït yen kɔc ë dhiɛɛr kɔc ë yen ŋɔ̈ɔ̈th. Wɔ bï cieŋ ë göl ye, yen ë Dina piɛth. Ëmɛn ë ala gut, wɔ cï göl de pïïr. Aye ŋö ŋic ke cï ku kääu piny? Ee cien dau, cïn Yecu Kërtho gam, ke cien dau ë piɔ̈u. Yen kë ya kɔɔr ba lueel, ënɔŋ wɛ̈ɛ̈r ca thiëëc yïn Deŋ, ë gäi, gɔ̈c de gämdiɛ̈, aa ye Catholic yen ka ca tïŋ ke kanitha piny. Arin ke William, ake lɔ ke yen ɛn Catholic. Ake lɔ ke yen ɛn Catholic, raan cɔl Madol. Yen ka lɔ ke yen ɛn Matɔŋ. Yen ka lɔ ke yen ɛn rin ke William. Rin acï ke bɛ̈i, ku jɔ rin caar, guɔ rin ke William guɔ ke lɔc. Keek aake cak ke lɔc acan Christianity. Yen aake lai keek luɛl ɛn bï tɔ̈u ë tɔŋic cï Deŋ nhial. Bï ya cɔl William ku ba tɔ̈, ke ya hero cï Deŋ nhial. Aa lai ku luɛl ɛn cï William nyuɔɔn, William nyuɔɔn bäny. Can kë yɔɔr wo wei, aa ye kë raan rɔt cï paanda rum. Tara wëët ke Nhialic aa ye lueel, yïn cï bï ya hero de tɔŋ, yïn bï ya hero de kɔc ye Yecu Kërtho gam, bäk piɔ̈ɔ̈c, ca bɛ̈n jɔ yök. Ë wɛ̈ɛ̈r aca nhiaar, ku tɔŋ akën Nhialic, akën en aca lɔ thïn acïn ajɔ̈ɔ̈ny, ku ba kɔc ke bäk piɔ̈ɔ̈c. Kënë, yen ke të le rin ke William bɛ̈n. Acï bɛ̈n jɔ rin ke Kërthiano lɔŋ aku ka nhiaar ke, lakin ake lai keek luɛl aka bän ke paanda, aba ke luɔi. Bän ke paanda bɛ̈i bɛ̈i nɔŋ arëk. Yen ke kë yan ke lɔc. Lakin acïn kë ye Yecu Kërtho lueel, Yecu Kërtho nɛŋ adiäk adï. Na bɛ̈i kanitha yic, ke kë ca bɛ̈n tïŋ ku yen ca yök ke piɛth, cï Nhialic yen ɛn, ë diɛɛr, ë miɔɔc ë diɛɛr. Cie diɛɛr ya ke cak, lakin diɛɛr ë ke cɔɔu piny. Ba ya ket, ba Nhialic aa piɔ̈ɔ̈ny. Yen diɛɛr wek kɔc kuɔ. Të kën yïn ket, ke yïn kën jɔŋ door akën ya, yïn kën rɔt ya kɔc. Yïn kën köi aa gam. Köi aye gam kënë ŋirim, ku köi aye gam në piɔ̈ny, na liir bï lɔ biic, ku jɔ ya luɛɛl, bïn piɔ̈u miɛt, ku tui, bïn piɔ̈u miɛt arëët, yen kënë yen ke köi. Pa yen diɛɛr në miɔ̈c de Nhialic yic, ke Jiëëŋ acï Nhialic acï miɔ̈c, miɔ̈c dït thiëk, ku ka kuc Jiëëŋ akuc muk, acï bɛ tuɔl ke tëër. Lakin acïn yic tëër, aca lɛ̈k kɔc ë këlɔŋ lɔ kɔc kuɔ, të ye ke diɛɛr kë bɛ̈n aa kɔc agum. Ëna ye yïn kë cï piɔ̈u miɛt, ke yïn cï cam. Yïn cï cam yïn piɔ̈u miɛt arëët, aba piny nɔm aba man, na rëk yen, yöŋ aya tiit tën. Ëna ye ke bɔ̈ ke yï dhiau piɔ̈u, ke yïn piɔ̈u dhiau acï cam ku cï thiaak kɔc. Ëna ye ke bɔ̈ ke yï läŋ, ke yïn läŋ apiɛth. Pa ke kakë acï kɔɔr bï ke, acïn miɔ̈c dɛ̈t ë Jiëëŋ tɔ̈. Bible agät ke Jiëëŋ liu thïn. Duɔ̈ɔ̈r agät ke liu thïn, duɔ̈ɔ̈r ë ŋɔ̈ɔ̈r ëlɔ̈ŋ. Miɔ̈cden akï kënë ke Jiëëŋ, ënë ke miɔ̈cden kï cɔl duɔ̈ɔ̈r. Pa yen yïn Jiëëŋ, diɛɛr, piööny de diɛɛr acïn kë cï yen. Ku Nhialicdun acï we miɔɔc ku ka nhiaar week. Yen kënë ayïn ya. Na lɔku bɛ̈n, ke ECS wën cï wo gam thïn ke, yen ka cï wo dhiɔp thïn. Ku yen ka ye wo tɔ̈ thïn agut en cie thaar. Wo cï kɔc dhiëth ke kuɛth dɛɛu. Rem ë këlɛn ë ɣɔ̈k aye ke cok. Ku jɔ ye muɔc dït jɔ diëër dɛɛu liëë thiëër, bï ke jɔ liëë kuath wut. Ë kënë yen ke ke piɛth. Pa yen miɔ̈c rɔt diɛɛr, gup al kën yï lɔ̈ŋ, ke dït ë ŋë number one. Anhial aye David lueel, ku lueel yen, ye pääc në ciëër, ku ɛn bï ya pääc ë thom. Ye pääc në ciëër, ku ɛn abï ya pääc ë thom. Aca raan ë piööny cï David aliu. Lakin yen na cï Nhialic ku cï wo deer we Jiëëŋ, ke thöŋku arëët, buk Nhialic de paannhial, buk piɔ̈ny, buk ya ca dï riɛmda yic. Na piööny ë diɛɛr ke piny nɔm, ke spirit de ke diɛɛr ke, athiäŋ riɛmdu yic agut bï rɔt dhiël ë pïïrdu yic. Lakin apiɔ̈ɔ̈ny ë diɛɛr ke Nhialic, ke Spirit de Nhialic athiäŋ riɛmdu yic, agut bï rɔt dhil pïïrdu yic, ku wɛɛr yïn, ku röm kenë yïn. Ë wärë abï kɔc aya, yen ke kë wën cï Deŋ Akuëi cï thiëëc wɔɔk luɔk, atɔ̈ kenë Yecu Kërtho në piɔ̈ny yen ye piɔ̈ny. Kënë aa ka kënë. Yen abï kɔc tënë, ku dupiööc abä ke bɛ pär, an cï piɔ̈u miɛt abï dupiööcdiɛ̈ bï tɔ̈ kenë ɣɛn, ku kɔc cï ke bɛ̈i nhial, yïn Abraham, aca bɛ̈i luɔkic. Aca bɛ̈i luɔkic. Shukran, Nhialic bï muk. Yes. Bɛ̈nydït ë tɔ̈ kenë week. Deŋ Akuëi, yïn ca leec arëtic. Këdït yen ca looi, wɔk wɔdhia, wek kɔc cï guëër, ku jɔl a wɔk kɔc cï bɛ̈n tënë në studio yic. Leecku Deŋ Akuëi acän bï kënë bï tɔ̈u, ku jam, bï a jam piɛth. Question cï Deŋ cï lueel, ee question bäär arëtic. I will go down, an bï dhuk ciëën, an bï dhuk ciëën të mec arëtic. Cän kë ye dït ke ye kuɔny kɔc ye kän. Ee këdït gäi ee kënë. Ɣɔn thɛɛr, ke kɔc tënë Malek. Më dït ba ket tënë. Aluel Yecu, yïn ŋääth, yïn ke Bɛ̈ny wɔ dhorë të cï rɛc wɔ yök. Wɔ rɛc wɛi de miɔɔr, kɔc ka cï ber gäk wä, acï Bɛ̈ny tɔ̈ nhial kum raan bï dɔ̈ɔ̈r ke wëi. Raan athuɛth tïŋ rɔt wä, akuɔi wël ka nyiɛɛi, wo ka ye kuan Malek pïïr. Akuɔi wël ka nyiɛɛi, ayï tiŋ muk tït ŋëm rɔt ma. Akuɔi wël ka nyiɛɛi, wo ka ye kuan Malek pïïr. Akuɔi wël ka nyiɛɛi, ye ŋa bï dhöl athiɛɛi baai? Piny nɔm arac ayɔŋ kɔc ë tiɛɛl, Kërtho Bɛ̈nydït yen ë nyɔk. Ee wɔ wään riɛmde wɛ̈ɛ̈r week guɔ. Cï bänyda jɔ thou në rɛɛc, ka rɛɛc tɔ̈ piny ka ke muɔɔk. Cï bänyda jɔ thou ke nhiaar mïth awut ke. Ee din tök kënë, ku be din muɔny ciëc be bɛ̈r alɔ. Dinden cïn nyin kuany, acän kɔc aake cï juëc ɣɔn wɛ̈kë. We cï jäl amiöt we ye rem ëmënë. Adu, Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r yïn aya lɔ̈ŋ ba puɔ̈u miɛt ë. Wä raan dït nyuɔ̈th ë cï ba jäŋ ë nyic, wok acï riɛɛr ke muɔny jäŋ. Wo cï riɛɛr wä jäŋ col Malek dɔ̈ɔ̈r abï agar juiir, ku bï luɔi ë thuɔŋ tök. Duɔ̈k raan tök cɔk dɔ̈ŋ wei. Wok aa lik na pet wok cï man ë cuɔɔr. Buk lan nhial le. Wä, ka bï bɛ̈n aköldɛ, bï jɔl ciɛɛi wei. Na bɔ̈ Yecu, kï wä, na bï wä dɛ, wä rɔt bï bɛ̈n bï jiɛɛr miɛt muɔc jɔŋ dɔ̈ɔ̈r amu wei kuan ë thïn. Na bɔ̈ wä, bɛ̈n aköldɛ, bï jɔl ciɛɛi wei. Yïn raan mac apiɛth lueel na pɛ̈l ke jɔk, we bï pïïr ŋö ya. Wok abï thou acuk gam ë kërac wä. Jam raan mac Mathiaŋ buk na pɛ̈l ke jɔk, we bï pïïr we duk köör. Wok abï thou acuk gam ë kërac wä. Cieŋ path akuc muɔny jäŋ, cieŋ athiɛɛi cï jam. Cieŋ path akuc than col, cieŋ athiɛɛi cï jam. Ye wä we yök ë diɛ, ye wä la jam ë päl ke tiɛɛl, ku yak ë cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r. Ca ke dhiɛl ke ca ke tïŋ, aa very important. Apiɛth ke wei. Eh? Yani, aa kɔc bɛ̈i piɔ̈ɔ̈th ë luäk yic. Ku aa kɔc lɔ cɔl aa gäm jɔt, bï cɔl cït kë cï thiaak wën ë Nhialic. Manë nyin kuɛnyden ɣɔn ye kek jam ë, na pet wɔ wuɔ̈k cï man ë cuɔɔr, ku buk guɛɛr pan nhial, go Nhialic go piŋ, go lueel we cï believe, we bï juëc, ayen ka cï wɔ tɔ̈ në yeköölë, wɔ cï aa kɔc ë ke lɔ̈ŋ ɣɔn. Ɣɔn, yen bï kɔc ke Malek, kɔc ke Episcopal Church, na bïk ku ye caar ke diɛt ke muɔny jäŋ kë, ku aa diɛt cï ke ket në gäm, cï kek Nhialic gam. Acï lɔ theology, acie kueeth, acie functioning. Na jɔl cuɛt ke wei, ke kɔc ka cï ke cuat wei ya. Go ke löŋ, ku yïn ke kana, go ke yiën kaam thiin miäk duur, ku bï lɔ̈ŋ jäl bɛ̈n, go ke kana ciɛɛt. Ku man yen ke ciɛɛt ya kɔc bɛ̈i piɔ̈ɔ̈th ë duööri, na lɛ̈k ala ke duöör jäl bï lɔ. Acuk bï tääu wäär ke system. A wɔ acie jäl cɔl wiëk wäär, acuk nyaai wäär, akën bɛ ya looi. Ku ɣɔn ë cuk tääu ke system. Bï yïn bï diɛt ke muɔny jäŋ kan aa ciɛɛt alɔ, bï yai min min, bï yai min min, ku bï piny la duk, ku bï rap bï puɔl, ku bï kɔc ke piɔ̈ɔ̈th wɛl Nhialic. Na lɛ̈k ke duöör jäl bɛ̈n. Duöör ë Nhialic jäl bɛ̈n. So kënë, ɛn ke kë wën yan jam bï dhuk ciëën, kë looi diɛt ke Jiëëŋ, yen ke tääu system yic. Kënë ke kaar en kan we bɛ̈i can bäk bï lueel, bäk bï lɛ̈k kɔc. Aiwa, kënë, yen ka yen diɛt ke Jiëëŋ, yen channel, bï ke kan aa ket, Ku man cï cak riääk në lueek yic, aya lueel duɔ̈kkë päl. Yen ke thaar, yen ke diɛt ke Jiëëŋ. Ku pälkë dun ee ke gɛ̈k duɔ̈n luɔikë. Ku diɛtkuɔn jöt, acï ke bï bɛ ya piööc miäkduur, aba ke ya piööc abï wek ëköölden a bɛ̈ɛ̈i bei, ba ke ya piööc në lueek yiic, wek kɔc tɔ̈ në lueek yiic. Ku yen ke tëde diɛt ke Jiëëŋ, duɔ̈kkë tëde. Keek aa kɔc bɛ̈ɛ̈i piɔ̈ɔ̈th ë gämic, kɛn tïŋ. Number two, an kɔɔr ba jam në kɔc ye diɛt ke bɛ̈ɛ̈i. Ku kënë en ka an jam në yöŋ yic thiɛk de diɛt të nɔŋ Kërthanoi. Aba lueel. Aiwa. Aba kan gɔl ë ɣɛɛr. Ke jël gɔl ë yïn, ku jël atueŋ. Ë raan cɔl Abraham Matiɔm Kërɛŋ. An ë jäl an ë lɔ kanitha Catholic yic, ke an ë dhɔ̈ŋ thiin yïn. Oh, yïn ë lɔ kanitha Catholic cï giɛt ya? Cï giɛt. Giɛt ë jɔl lɔ Catholic ŋuar Panyudu, Catholic de Catholic thɛɛr. Catholic Khartoum. Ë kërë wau. Kanitha kënë, wek kë can la thïn. An ë lɔ can ɣɛn an cï piŋ nɔŋ dupiööcdiɛ̈, nɔŋ raan cɔl Yecu Kërtho guɔ duɔ̈k ba yök ëdë. Yïn dupiööc, guɔ luel kɔɔr, guɔ luel kakaar, guɔ luel lɔr ɣön dïït. Ba la yök. Na ye laar, kë ca kan bï bɛ̈ɛ̈i nhom wek wɛ̈t piŋë, ee duɔ̈ɔ̈r. Yen ka yan a worship an ye köölë. An cï bï lɔ, ku laar ku kääc në kanitha thok guɔ kɔc yök kɔc tɔ̈ në thäp. Na tɔ̈ kɔc në thäpic, ka amuut atɔ̈ në kanitha yic, amuut dïït tɔ̈, ku ka nɔŋ dɛ thïn tëë dɛ cï rɔt aa looi cï thääŋ, ku aye miɔc yic pïu ëbën. Kɔc ka dhiac bɛ̈n ë thäp, ku yïn, yïn yï cin cuany në ye kënë yic, ku looi ëlä, ku looi ëlä. Khalas, guɔ̈t yïnɔm piny, ku jäl ë lɔ nyuc, lɔ nyuc. Raan ëbɛ̈n, guɔ bɛ̈n ya bɛ̈ɛ̈i ku luɔi the same thing. Because kë ca tïŋ, looi kɔc, bï man a yen kë të ye looi, yen ka ke Nhialic luɔi thïn. I will, ku la ku nyuɔ̈c ya. Na wën, ale bishop le ciëëŋ kɔ̈u tëtï, ku abun acï bï a cieŋ kadhia këden cɔl altar, cän kɔc ë Catholic aa cieŋ altar. Tëden, akan de kɔc, ŋa yen ke ciëëŋ thïn, awën cï thök, kalas ke ye duɔ̈ɔ̈r yen jɔk rɔt. Go naŋ ke kut nhial ëtënë, go la tïŋ, go piny piŋ, go thok, go la bɛ̈n tɛ̈n, so në youth choir. Kɔc ka kuɔc ke gup agut cï kööl. Aluel, ya Rabbi, irhamni, irhamni, ya Ilahi. Go raan go rɔt jal nhial ëbɛ̈n, kënë cök jɔl en ë gam, ya Rabbi, saidni, saidni, ya Ilahi. Ku ber kënë bɛ nyuc, ku ber cök dɛ bɛ bɛ̈n, ku ber cök bɛ lɔ, ya, kɔc ala nhial, ku lɔ kɔc piny, ku lɔ kɔc nhial. Go ya interested, go lɔ, oh, Nhialic abï dhil bɛ̈n ëköölë. Today, God will visit us. Bï dhil bɛ̈n kanitha, e kuɔc lan ba dhuk biic ë këlan kë Nhialic kën bɛ̈n. Kë cï psychology diɛ̈, acï lööm. So, ye köölë, acï duɔ̈ɔ̈r Nhialic, acï lɔ apiɔ̈u. Ku ba Nhialic ba ya piɔ̈ɔ̈ny. Na jɔl jäl bɛ̈n në kanitha dan cɔl Episcopal Church de Wau. Eh? The first song, yen ca kaŋ ŋadï, ee din cɔɔi, laar rin ke Yecu Bɛ̈nydït ku jɔl a din Charles Wesley, kek aca ke lööm ke rou. Laar rin ke Yecu Bɛ̈nydït, ee piööcë Archdeacon, ku wa wai duɔ̈ɔ̈k thii nyan anyic tɔ̈ tëtï. Acï cï wa nyic dhadu, ino riɛm. Ino riɛm ba gɛi cï wa nyic yuk kaŋu, because wa nyak anyic thii ka. Lakin wa nyic piŋ. Eh? Jɔl bï jɔl ciɛɛr, guɔ nhiaar arëët. Laar rin ke Yecu Bɛ̈nydït, mɛnhde duɔ̈t ku dhïnde piɔ̈ɔ̈th, abï yen la yum ku duɔ̈t piɔ̈ɔ̈th, ye ke la të le rin thii. Rin kek piɛth, rin kek miɛt, ŋäthë piny nhom com pan nhial. Rin kek piɛth, rin kek miɛt kuc, ŋäthë piny nhom com pan dït kënë. Antipas Aluɔŋ ye thiëëc ye run ë kënë kërë looi kënë rɔt Wau. Sana 73, 74. 73, 74. Yen ke looi yen rɔt. Na jäl jɔl bɛ̈n we wɛ̈tkë, ke an jäl Dean Charles Wesley, jäl bï piŋ në yecök, Dean jam. Yïn ye tiɛpdiɛ̈ nhiaar Yecu, cök apäl lɔ thiaan ë yɔu, të ye piɔ̈u yen wuɔt wuɔt mou, të ye dït apuɔ̈u yen bɛ̈n, ye athiandu luɛŋdiɛ̈, ye athian bä puɔ̈u dït kan jäl, ŋaar ë ɣɛn ë wään piɛth thok, lar ɣa paan ɣön piɛth tɔ̈ nhial. We diɛtkë aca bɛ̈ɛ̈i luäk. We kɔc piŋ wedhie, ku jɔl Dean ɣɔn jɔl bï jam, an nɔŋ piɔ̈u bɛ̈n ye kööl ë, ca tïŋ ajɔl bɛ̈n ke cath. Diɛtkë aca cɔl Kërthiano ɛn Matiɔp, before ba lɔ në Bible. Ku jäl Bible jäl bɛ lɔ kueen, ke yen kaar ba lɛ̈k week, agut cï yen, të cïn ë bɛ̈i, to be a Christian. Ku bɛ̈r Bible jɔl bɛ kueen, ke Bible alui yïn allowed, agut en ba dït ba bɛ̈i. Kënë tïŋ, in the 1980s, yen ye 81, 82, eh? Acan ya raan nhiaar diɛt arëtic, guɔ Nhialic lueel, Nhialic ye ŋu cïn an liep thok acan ku ba yïn piɔ̈ɔ̈c. Wow. Yen ka nɔŋ en Dean yen yak piŋ ye lueel, lecku guɔ̈m de Yecu ɣɔn cïn gup në Kalbari. Piɔ̈nyku në diɛt ku lɛc ku cɔt ë wän nhial, go bɛ̈n ë wɔɔk. Aleluya, yïn Yecu Bɛ̈ny, lecku Bɛ̈ny de wɔɔk wɔdhiɛ. Aleluya, yïn Yecu Bɛ̈ny. Lecku wunda thiëëc ku riɛl. Yani, kë ye thiɛk yic në Dean, acie ke cie Dean ëbɛ̈n yen ye thiɛk yic de. Ee cök de dhïc, yen yï la yök, cök de dhïc, yen ke ŋadï, dït acï cök ke rou adöŋ wei, Dean ee cök bɛ̈n. Jɔl lueel da bï Kërthiano bïk piŋ adaai yïn. Aye cök dhïc aye lueel ëlä, ɛn cï pïïr thou, ɛn cï pïïr në Bɛ̈ny. Thou athiëëc tɔ̈ tiɛmdu nɔm, ee ya bï lɛc tɔ̈ ke Nhialic man, ye wɔ yiɛ̈n tiɛm de Yecu. Yan ye gäm. Go yï William lueel wɔ mɛr thïn. Go yï William go kë bɛ̈n. Aba lueel ya, wek aba lueel. Acan wek kɔc tɔ̈ wedhie. Du be la. Na ka la bɛ̈n, lɔŋ de theology. Theology të yök yïn raan ke cï dït cak në pärdi, ke lööm ya, aba la ket, abï ya yïn. Tɔ̈ ya theology. Acan yïn, an cï lëu ba jam ëlä, wɔ cï be thou, wɔ cï pïïr në Bɛ̈ny. An kuc Deŋ Akuëi piɔ̈u. Deŋ Akuëi ŋö tɔ̈ ke ye? Cï gam cït këdiɛ̈n. Ku giɛɛr acï nyic piɔ̈u. Giɛɛr arik akuɔ̈c, thɛɛr de bï kɔ̈k ken kɔ̈k la gɔl. Yen ka yen a ɣɛn, yen ka cï be thou. Na cï giɛɛr, na cï duɔ̈k dhaman, ka bï bɛ lueel an cï be thou. Go ku jäl a gam ke wɔ. Cï be gam ya. Acan lueel wɔ, ka bï tɔ̈ ke pärdi. Yen ke theology. Yen ke theology. Aiwa. Theology ye jam ya. Jälku kënë puɔ̈l. So, ke yen thiɛk yic de diɛt. We wɛ̈tkë, diɛt acï wɔ bɛ̈ɛ̈i buk ya Kërthiano. Ku diɛt, kek aa ke lëk kɔc. Anɔŋ dït acï bɛ̈n, acï col aa yï. Ya jak lueel, alueel diɛt nhiac, ak lueel, kek aa ke cɔk agɛm ya. Okay. Ajaŋ, okay. Jaŋ Deŋ Ciɛŋ. Okay. Okay. Ke yen jak lueel we wɛ̈tkë. Dït ee kɔc bɛ̈n. Anɔŋ dït në cï ket ɣɔn, alueel, raan cï röör cä mɛɛr jɔŋrac, abï jɔk cuëër ke muɔɔrde. Raan cï röör ca mɛɛr cie tɛ̈n, abï jɔk cuiir ke miɔɔrde. Piny ku röör në cin de bɛ̈ny, cin de nyɔŋ cï thieei. Nyɔŋ cï tuɔɔc në pïïr athɛɛr, raan cï yɔ̈ɔ̈k ku ken la gam, acï bï dhiau raan de guɔɔp cï raan gɛk. Kööl bä tueŋ abël wä kuany cï kɔ̈k, wël ke paan ë cuɔl ke ka ye wä muɔɔr, ku yïn ke wä rɛɛc, ka ye wä pɛ̈n anhomda thiɛɛi. Acï tiŋ Tito dït, acï cɔc agäm. Yen dïn, yen ke cɔl tiŋ Tito col dït ayiëc. Col dït ayiëc, tiŋde akën gam ku acï Nhialic gam në piɔ̈u ëbɛ̈n, go jäl puɔ̈l ku ye ruuc cath. Na ɣɔn kë looi Nhialic, go Mathira go thiëëk paande thok. Wël ke paande cuɔl ke ka ye wä muɔɔr, ku yïn ke wä rɛɛc, ka ye wä pɛ̈n anhomda thiɛɛi. Go tik, go lueel, akara, akara cuɔl. Acï ya ŋuk, cï ya luel, go cuɔl guɔ gäm, ku luel ka ke wël ke paande, ara luel ke cï kɔc bɛ̈n panhom athiɛɛi. So, monyde ye cɔl cuɔl? Cɔl ayiëc Tito col dït. Go la luel, ye wël ke paan cuɔl. Tiŋ ye ka wël ke paande, aluel ke cï kɔc bɛ̈n panhom athiɛɛi. Go la luel. Tiŋ cuɔl ë bï gam. Kööl, tiŋ cuɔl ë bï ya Kërtho dït. Ka la cuɔl ë nɔm jak wä la. Can wël la cï be gun gun. Ai, ai, wël ke paan cuɔl, acï bɛ̈n, acï bɛ̈n, acï bɛ̈n, bɛ̈n pɛ̈n panhom athiɛɛi. Ee yen, ee töŋ ë kë nyiɛɛi, la na dek kë diɛt kek athiɛk yic. Diɛt, dhɛn de thiɛk yic de diɛt. Diɛt, ai Bible ë guɔ̈p den. Man tɔ̈ kek tëtï, cï wɔ ke la puɔ̈l, cï wɔ ke bɛ caar yic, ku cuk ke bɛ kedë, alë bï kɔc juëc cɔl dhuk roor. Acän kɔc juëc acie kueth, ku kɔc juëc acï Bible acï lööm në diɛt yic. Diɛt yak ke tïŋ kedhie, ai wël ke Bible kedhie ke ke lueel ke, acïn wël kɔ̈k. Ee thiɛk ke yic de diɛt, aka na ye diɛt but ket, ke yïn cï Bible nyic. Yïn cït yïn kuen Bible. Amen. Yïn cït yïn kuen Bible. Pa so, ayan, ee thiɛk ke yic de diɛt, aya nyic. Dhɛn rou, diɛt në guɔ̈pde, man tɔ̈ wɔɔk tënë, thiɛk yic de diɛt abuk lööm ëlë. Man cï wo ke ya lööm në tiöönë, yen ke kërɛɛc ke. Acän buk ya la diɛt. Ke ya diɛt ku kuc thabap. Na de ka luel, dindun kedï. Acï mit, acï tiöönde, acï mit. Lakin yïn kën wɛ̈tde ya piŋ. Wɛ̈t lueel din en ka ye kɔɔr bï piŋ. Wɛ̈t lueel dit, yen ka nɔŋ yic luäk, acie tiöön. Cï min diɛt ke ŋadï, cï min din cɔl Tidium Ladimus, din diɛt ke David. Yïn yok leec, yïn Nhialic, yïn yok gam, ke yïn ye bänydït, piny thok ëbɛ̈n, ee yïn loor, yïn wun de cieŋ ye tɔ̈ athɛɛr. Wɛ̈tduɔn acï Thɔn Gäräŋ Biöör acï gam, aye lueel ɛn cie kuën Bible, aman wɛ̈ɛ̈r ë yic. Bible ë nyic diɛɛr ë yic. So, ke yen diɛt, ë thiɛk yic de diɛt. Asa de diɛn yen kɛ̈t de yï diɛt ke David, acie very sweet në tiöön. Lakin wël yï ke lueel, a wël rɛ̈t, cï man din tök ë jam. Ye ya Yakoba leec yïn tiɛpdiɛ̈. Wek kakë piɔ̈u wedhie, yak rin acï ke leec. Ye ya Yakoba leec yïn tiɛpdiɛ̈. Ku duk nɔm ye man ë luɔi piɛth ëbɛ̈n. Ee kërɛɛcdu puɔ̈l ëbɛ̈n. Ku ke ka baŋ ë kedhie cɔl dem apiɛth, ee wëi ku luɔk duɔ̈k ke riääk. Ku ke yï nɔm gɔl ë nhiëër ku kac de piɔ̈u. Ee yï bɛ̈ɛ̈r cɔk kueer thok në kapiɛth, ku ke yï bɛ̈ɛ̈r cɔk ë yök cï mat ë kuic. Yakoba ee këpiɛth looi, ku ë luk luɔk kɔc yɔŋ ke, kɔc yɔŋ ke në kɔc. Ca tïŋ dïnë, na lɔ ye bei, acie very sweet. Lakin ka cuaŋ cuaŋ. Ai, lakin wël piɛth lueel ke, a wël piɛth arëët. An, bïn ke rɔt tac piny ë Nhialic nɔm. Nhialic akɔɔr ke bï bɛ̈n bei piɔ̈ndu yic, yen ke ke kɔɔr. Kënë tïŋ, pa so diɛt akɔɔr buk ke lööm, ku tɛ̈ɛ̈u kenë piɔ̈u yic, ka luɔk wɔ. Aluɔk wɔ, acän diɛt akën wɔ lɛ̈k yï buk ya lɔ kuany, buk ya rueny, go diɛt akën wɔ puɔ̈l buk ya duköör, diɛt akën wɔ puɔ̈l buk naŋ tiɛɛl, diɛt akën wɔ puɔ̈l buk naŋ tïŋ de röt, ake acïn dït ye ket, acïn diɛt ke ket. Awuɔ̈k wɔ ka cïn diɛt kuany cök. This is the problem. Acän diɛt ke aa Bible, në yök yan ë yök, kënë aya diɛt yök athiek yic arëët. Ee yen ba kɔc amääth, anɔŋ kɔc cï thiit tënë, kënë ka kaar ba kony amääth, Ajaŋ Duany yïn ë piɛc bɛ̈n, ku jɔl a wek kɔc piɛc bɛ̈n wedhie, kɔc tɔ̈ kënë wɔk në ëköölë, raan cɔl William Giet Arik, ë dupiööc William Giet Arik, Title bun aba nyaai cän atɔ̈ köl ke dupiööc. Dupiööc Abraham Matiɔm Gäräŋ Awer. Dupiööc Abraham Athian Luɛɛth. Dupiööc Philip Ayuen Nyɔŋ Magaar. Ë kɔc ke ke köl, ke ka cuk ke host na Jaguɔŋ Media Production. Ku kërë jiɛm wɔk në ke ye köl, ë biäk de yic thiɛk de diɛt të nɔŋ Kërëthäno. Yöŋ yï diɛt, yöŋ yï kuɔny Kërëthäno. Ku yöŋ yï diɛt yï luöi Kërëthäno në pïïrden yic. Ku yöŋ ye kuɔny kɔc në society tɔ̈ wɔ thïn, yöŋ yï kuɔny wɔɔk. Ee kënë yen ke ke jiɛm ke thïn. William dït, wël tök ke lueel, raan de rou man yen ka tɔ̈ Abraham Matiɔp, yen ke ke cak dööt man ke wei ye kɔc ke piɛc bɛ̈n. So, ku wɔ bï dhiɛc wɔ lɔ tueŋ, ku wɔ bï lɔ wɔ lɔ tueŋ, na nɔŋ kɔɔr bï raan aa thiëc tɛ̈n, ke ye wɛ̈t de gɔ̈r, ani athokduön, ke wɛ̈tduön aba thiëc keek, wɛ̈t kɔɔr bï raan bï nyic, atɔ̈ në, acie kɔɔr, akɔɔr na cak rɔt bɛ luel, ɛn jam ke piny run, we jam akɔɔr piɛth arëët. Ei, wek ca leec arëët, wek ke kɔckë, wek mäth keek, wek mäth keek wadhia. We ɣoi raan, buɔt karou, ama thiër nyiɛny karou ke ku abak. Aiwa, yic thiɛk de diɛt yen ka we mïth ke Bɛ̈nydït. Cäŋ bï diɛt kua, bïk piath, bïk diɛt, ku bïk ya very important, abuk ya take care keek. Buk ya take care keek. Ee, yen apiɛth ma kudït aba thiëëc keek, na cï question dɛn cï thök, ke wɛ̈tdun, ka ba bɛ̈i ku ba jäl lɔ wël ciɛn cak lueel yic. Aman, ka ya ke kueen ka, ke ka ya ke tïŋ ke yen ye yic thiɛk diɛt. Kueen ka yen dït piɔ̈ɔ̈c, dït ë gäm aye increase. Na cɔk a raan cie gät, ke ka ye löm ye piɔ̈u ke Bible. So, aya, yan dït aya yök apiɛth arëët, ku na door Nhialic në piɔ̈ndu ëbɛ̈n, ke anɔŋ të cath ë yök thïn dït 50. Dït 50 abäk la yök alë Psalm chapter 50. A Psalm of David. Dït 50 kënë, lɔɔr cök ciëën akuɔ ye cök 23 en ke thökde taban. Acï Nhialic acï lueel lë nɔm jɔ thök ke gɛ̈k ëbɛ̈n, acï lueel raan ë agäm kuc de lɛc, ayan piɔ̈u la yum, ku raan ë nyiɛc gɔ̈k në ɣɛɛr, aluel ka ba nyuɔ̈th rɔt. Ë Nhialic ke lueel wɛ̈t, kuc de lɛc yen ba gam, acïn miëc piɛth lɔ, ka juëc ke yuk ke yiɛ̈n Nhialic we mïth ke Bɛ̈nydït aa ka ye wɔ ke kak Nhialic looi në piny nɔm. Lakin ke cïth piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n cïth yen nɔm ë kuc de lɛc. Ba Nhialic ba door cït man wën jɔl wɛ̈t ke röt, jɔkï piɔ̈th la yum, ee cïth, ee cïth thawal. Kënë aye Nhialic lueel, alueel an, piɔ̈u la yum ë ye. Alueel ku raan ë nyiɛc gɔ̈k ɣɛɛr, aba rɔt nyuɔ̈thde, cït man jiɛm ɣɔn ë wɛ̈tde, ku luelku wɛ̈tde, luelku wɛ̈tde ye Nhialic. Wɔ jam në rinke, wɔ jam në piamde, wɔ jam ë kë ye looi, wɔ jam në luäŋde, wɔ jam në kɛ̈c ë piɔ̈nde. Ee, tawali, raan kënë aye luel ka ba nyuɔ̈th rɔt. So, yen wek, wek mïth ke Bɛ̈nydït, question yen acï thiëc ɛn, aya lueel yen ka, na nɛŋ kë dak alë, ka bï jäl bɛ bɛ̈n alë, nɔŋ raan ë question yen ka. Ee yen, Abraham, ee nyindu. Ee yen, shukran, wek ca muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc daai. Ɛn ë ka Abraham Athian Luel Ŋɔ̈ɔ̈r. Rin thii kɔ̈k ya ɛn cɔl ambassador BKY. Taban kë cɔl yic thiɛɛk de diɛɛr, or yic thiɛɛk de gäm. Ɛn ë lɔ Ethiopia, ka nɔŋ run ke 14. Lɔ diɛɛr Ethiopia. Raanë lui agäm, ë Deŋ Col, Yor Mayol Ajak anɔm. Ye Jacob, ba me piööc ɛn. Ɛn cï kɔn mac ba cala, ka cï jäl, ke ca wec ku la Pacala dït, ke wɔ tɔ̈ Gol Kuur. An cï be mai, an cï be la tuɔɔc Juba ku lɔ ku dɔma, lɔ ku mac ɛn. Ee kë cɔl gäm, en ke looi kënë. Taban në kanitha yic, ke wɔ diɛɛr ayeku ker, ke yai camku. Awɔ kuc kë cɔl meaning de dït yöŋ ye lueel. Yen kek daar ye wo looi ëmënë. Ku eŋa yïn kɔc juëc aa yek tïŋ ke jam, ku lueel yen, yöŋ ye diɛɛr kuɔ riɔ̈ɔ̈k, ee raan ë dït kek ë kuc, yöŋ lueel man arëët dït. Ku kë cɔl theology dït atɔ̈u. Adiɛɛr, diɛɛr aa kɔc luɔ̈k. Raan kuc Bible aye dït, ku ye raan cie dït, cï deet yic ke dït ë Bible, aye dït aye luɔ̈k. Ɣɔn bï wɔ kanitha, taban bä cɔl Abraham, kë wën ye yï William lueel ë wɔ, taban Catholic ka kɔn tɔ̈u, wok wek alɔ thïn. So, yïn Abraham Catholic, ya? Ɣɔn guɔ rin ka Abraham, acak nhiaar taban. A father of nation, ee wun ë kɔc riëëu ke piny nɔm, wä löm ke rinke. Ku kë yan ke lööm, taban, kë cɔɔl raan, raan dït cieŋ de Nhialic, kɔc Nhialic gam, Abraham ayeku ŋɛk ŋicku kë looi në cieŋde yic Bible yic, ka yeku ŋic. So kënë aca ben lööm. Da lɔ diɛɛr ku lek ya wël piɔ̈u. Taban anëŋ lööm ba dït ke, ye dhaman ɣɔn, ku ba piŋ ke piɛth. Lakin an cï ben lɔ̈ŋ ɣɔn, taban ayan Kakuma aya taar arëët, because yen ke paan ë miɔɔc ë Nhialic wuɔk diɛɛr thïn. Ku ɣɔn tɔ̈ wɔ Ethiopia, wɔ ke mïth wɔ shabab, wɔ kënɛn ë bï raan diɛɛr, yen ke kë tɔ̈u. Lakin Kakuma acï wɔ ben ye Nhialic yeŋö? Ku ŋa cï Nhialic wɔ ben miɔɔc buku diɛɛr, ku nɔŋ diɛɛr ye raan ke bɛ̈i? Ke Nhialic yen ke ye kɔc miɔɔc. Ku dït, aye kɔc kɔ̈k aye yök cï piɔlic, but bɛ̈nde nɔŋ yïn ba jal lɛ̈k bï anɔŋ ë tɔ̈ɔ̈k. Yïn dït aba bɛ̈i dhaman cï miɛt ë piɔ̈u cïn bɛ̈n, cï Nhialic bɛ̈n yï, ke dït abï bɛ̈n. Anɔŋ dhaman nɔŋ en ke gum, aye dït en bɛ̈n. So apiɛth buk diɛɛr buk ke ya caar yic. Nhiaar raan dïn ye lueel, Yecu wɔ miɔɔc athiëëc, Kërtho acï bɛ̈n ke dɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈nydït wɔ miɔɔc athiëëc, Yecu acï bɛ̈n ke dɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈n ke riɛɛr ku tiɛɛm ageer bï yan de gäi Wën de Nhialic. Pɛ̈l ku jɔk ku loor ku wään de ciɛɛr, ke wä wä liec. Wɔ ka cïn wɔ kërɛɛc, wɔ ka cï wɔ kërɛɛc në tiɔm ë nhom, wɔ ka cïn ke bänyda nɔ̈k, wɔ ka cïn ke Yecu nɔ̈k, yï rɛɛc de wä, ku rɛɛc de ma, ku rɛɛc ë ya, ku rɛɛc de piny nɔm ageer, pal wën ë man wä. Dïnë, ku ye raan de ku cien ka ye yök cï cïn lueel, but anɔŋ kë lëu wɔ, or anɔŋ kë lëu ɛn. So apiɛth buk diɛɛr, buk ke ya lööm ku caar ke yiic. Ku da cï dït ku cï ciɛl acaar yic, diɛɛr aa ye kɔc röt ciëën ke kuöc keek. Ayen ka ye wɛ̈ɛ̈r cï la tääu tënë, ke cie wɛ̈ɛ̈r Bible. Yen ka ye nyaai, kɔc diɛɛr aa ye kɔc röt ciëën. Ada yök dït ke nɔŋ kë cï nyaai, ke duɔ̈n lueel yöŋ ye din da la riɔ̈ɔ̈k, duɔ̈n cɔl din duɔ̈n. Ee din ë Nhialic, ku piɔ̈ɔ̈ny ë Nhialic. Yen ka ye cɔk piny, theology de Bible, theology de diɛɛr. Acï töŋ ë kakuɔn ë ku looi, ku yen aye wɔ ye tïŋ nɔŋ diɛɛr ye Muɔnyjäŋ ë cam, cï ke cɔk piny. Aye kɔc kɔ̈k aa röt ciëën. Yoku diɛɛr, yoku lööm, ku caar ke yiic. Dït aya, ku kɛ̈n, ku cai ker, ku le lɔ në wëi ku yiic, kek ayï kɔc kɔ̈k tïŋ ke këm, Aye luam a jɔt anin. Ke wan yïn, ke wan yïn pïu. Luam a jɔt anin. Ë ya cï jɔŋdït ë Nhialic, të cïn dït ker ku ca piɔ̈u miɛt, ë jɔŋdït ë Nhialic abɔ̈ në yic. Ku na jɔŋdït ë Nhialic bɛ̈n yic, ke yïn cï bɔ̈ ca yöök ë thaman. Because anɔŋ thaman de ŋö bï rɛɛc looi ku da la dït ker, ke dïn au cɔc yï wël piɔ̈u, raba kärɛc kun. Ka ye lueel, na wël raan ë piɔ̈u wei, ke rek rɛɛc den cï looi. Acïn nin, acïn nin, na wël ka lueel ka digest. Të wël en ë piɔ̈u, taban ke ba yï piɔ̈u wël de dɔ̈ɔ̈r tök. Ee kë thiëëk yic nɔŋ Nhialic. Piɛth buk diɛɛr buk ke ya lööm, ku ŋicku diɛɛr aa Bible. Buk ke looi ke ya yäk yäk, cï man aa yäk yäk looi bɛ̈i yic. ku diɛɛr Nhialic. Yok lööm ke kathiëkic, ada duöör luaak, kï duöör ë jam, yöŋ ye raan yen cɔŋ ëlë, acie cɔŋ abac, nɔŋ ë tök ë, ku nɔŋ ë cï yök, yen ka yen piɔ̈u miɛt. Diɛɛr aye Nhialic ë gäm kɔc, ke nɔŋ kë lëu. Ku ma yïn tïŋ ë dït bï, anɔŋ kë wɛ̈tdun ë tɔ̈u, ye dïn yic, wël yïn piɔ̈u wël. So, da yok ke gam, ee ke ya ke lööm, ku duɔ̈k lueel ke dïn ŋɛk, da nɔŋ rɛ̈ɛ̈c cï ŋɛk looi, ke ŋic, ee ke yen ee kënë bɛ̈i, acï Nhialic cï wël piɔ̈u, ku anɔŋ kë lui kënë yen. Duku röt deeny Nhialic. Duku röt deeny Nhialic, cän kɔc kɔ̈k ëmënë, aye raan kë wɛ̈t piɔlic ë lueel, ku da jɔ wɛ̈t piɔlic lueel, ken ka ye lueel raan la jɔŋdït, because aye jɔŋdït ë Nhialic ke yen ke ke bɛ̈i. Ŋuɛ̈ɛ̈n ë de kën dhiëëth. Abuk ke ya deet, ke yen kën lueel. Rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydït. Yen ke Philip ayen, en man ba ja thiëc yen, Majuat. Philip Amor ba da yï kɔc lueel niɛn, aye la bï yen mattress ku jël a pillow. Yen acï nin. Ke lɛ̈k ke lan ben ke nyil an cï nin, acan ayɔŋ yen. Wek ca muɔ̈th bä Nhialic. Yen Nhialic kɔc kɔ̈k aa ke nin, ku kɔc kɔ̈k aa ke cï lɔ tënë luɔi maybe. Wɔ cï daai bɛ̈ny në tɛ̈dë, wɔ cï naŋ kë cït thaar në ku nyuth. Yen an cɔl Philip Ayuen Nyɔk, nɔŋ kɔc ke kën kan bɛ̈n në Philip Ayuen Nyɔk Magaar. Ke ka ric, ɣɛn an adupiööc. Ku ala ba lueel we yak muɔ̈th, ku ya kɔc nyiɛɛi, ku kɔc kueek, we cak muɔ̈th arëët. Ku kɔc aa röt piŋ, kɔc aa röt piŋ, lakin kɔc ca kuc ke gup. Ku ɣɛn cie daai tök kan bɔ̈ të studio, të cïn kak Yecu, ka cïn kë bï an lec Peter Deŋ Akuei ëköölë. Ku ye Deŋ Magɔ̈k alɛc ëköölë acän jɔ wɔ bɛ̈i, ku bï jam kak Yecu. Wɛ̈t ban jam thïn ba lɛ̈k wok kɔc Nhialic ë wɛ̈t jam lë, ee ke wël yic thiɛɛt kë cɔl diɛt. Acie diɛt abac akɔr bï ke lɛ̈k, akɔr bï ke yiën thoŋ Nhialic, yic thiɛɛt de diɛt ke Nhialic. Cän anɔŋ diɛt kɔ̈k tɔ̈. Ca yiën thoŋ Nhialic wun thɛɛr. Yen, yic thiɛɛt de diɛt ke Nhialic. Kënë ka jiɛɛm wɔ thïn kë cɔl yic thiɛɛt cïn kɔc juëc acï jam, kuan cï Peter Deŋ Akuei ca lec arëët ye wɛ̈t cï thiëëc kɔc. Acï thiëëc nyin kɔc bï thiëëc, ku ka buk jäl bɛ̈ɛ̈r nyin kɔc liu. Yic thiɛɛt de kë cɔl diɛt aca piŋ nhial nɔŋ Abraham wek kɔc Nhialic, yic thiɛɛt de kë cɔl diɛt. Acie kɔc juëc aa këden wau nhial. You know, kë cɔl jam, akë cɔl yic thiɛɛt de diɛt. Bï ŋa aa luel ku luel acï buth ë ɣöt. Aye kɔc ka cï ke cɔɔl ku luel ɣöt alë buth. Paan raan cɔl ŋɛk. Ke yïn cie bɛ lɔ yɔ̈ɔ̈k ku luel aye tiɔm wany ku tääu tɛ̈n. Të cïn yï cal tëde buth ɣöt, yïn cie bɛ cɔɔl luel aŋɛk, yï ye tiɔm wany ku tääu tɛ̈n. Ɣöt ë nyuɔ̈th yï ku tiɔm ë bɛ̈i. Ku jël acïn ë këdu. Ku të bïn ë kan thïn ë këdu yen ke caŋ wɛ̈t, ke yen ke caŋ diɛt. Diɛt aca piŋ në man adek diɛt ake aa kɔr adek de kë cɔl Bible. Ëtïŋ, aya thuɔ̱n de ŋö, aya thuɔ̱n de Bible, yen ke bɔ̈ ku looi ke ye dït. Wek kɔc Nhialic, ku na cï looi ke ye dït, cï man jiɛɛm wɔ thïn, man në këde thïn ba dhiëëth ëdë, ye ruɔi dupiööc ke diɛt. Ëdë tɔ̈ thïn ke yic thiɛɛt de diɛt. Ë nɔm dupiööc ke diɛt. Wël ke kerou atɔ̈ thïn. Ku na tɔ̈ thïn wek kɔc Nhialic. Ë wɛ̈t dat nɔŋ Kërëthanoi. Aiwa. Ku yïn dupiööc diɛt manë. Aiwa, aiwa. Yïn ka be jal lɛ̈k Kërëthanoi, aiwa, aiwa, yöŋ yic thiɛɛtde. Jal juëërda. Jal juëër man wek kɔc Nhialic ke yic thiɛɛt de diɛt. Man acï kɔc lueel diɛt aa kɔc wël piɔ̈ɔ̈th. Raan kuc Bible cï man ë can wään ma piŋ na wään ma cï jam në ëtɛ̈ɛ̈n ë daai, ku lueel man adï yen an kuc Bible, lakin dit anhiar rëër, na ye din ca piŋ de wal ka lë ba gur piɔ̈u, ka lë ba piɔ̈ɔ̈c. Ca tïŋ, ee yic thiɛɛt dït kënë nɔŋ raan kuc ŋadï, nɔŋ raan kuc Bible, go jɔŋdït la bɛ̈ɛ̈i acan bï raan la yen thok wɛ̈t bï dit ca, ku bï raan cie kuën Bible bï la piɔ̈ɔ̈c. Ee kë yï cɔl yic thiɛɛt, kë yï cɔl ŋö kënë yic thiɛɛt, kë yï cɔl dit. Ca tïŋ, ku yic thiɛɛt diɛt ke Nhialic adë kë yï ke woi kënë diɛt kɔ̈k yan lueel nhial ku lueel yen, yic thiɛɛt kë yï cɔl diɛt ke Nhialic, yen acï kɔc ŋuɛ̈t. Acï kɔc ŋuɛ̈t, acan diɛt kuɔn ke piny nɔm kɔ̈k nhial kën ke yen thok Nhialic. Aye kɔc ŋuɛ̈t. Cï man nɔŋ dït ba lueel ke dït community, kuɔ kueen community den, ee dït rac. Man cïn dït Nhialic lueel, ë? Raan ë jam rac loth kuɔl amuk, cï ŋuc ata wulëŋ, mɔr yum dɛɛr aca mɔk piny ke ke lac. Mɔk yen ya raan ë jam rac loth kuɔl amuk. Yen ë dït, acie dït diɛt ke Nhialic akën Nhialic tääu thok. Ë dït man an ku dak akën ku yen man an ye wek kɔc daai, adek wël lɛ̈k. Aca ka man kuc kɔ̈k arëët tɔ̈ wal adek raan dɛ̈t ba lar muk. Cï yic. Ee yic thiɛɛt diɛt ke ŋa? Ee yic thiɛɛt diɛt ke Nhialic. Ku ɣööc de diɛt ke Nhialic kënë diɛt bï. Ku na ye dït Nhialic ku cï gur piɔ̈u tɔ̈ wal acan dït ë ya Nhialic dhöl dɛ̈t. Ku Ku dit yadë ë wɛ̈t. Dit ë wɛ̈t, cï man cï wek piŋ buŋ Jɔn 1 ma adï në gɔ̈c ë gɔ̈c ë käŋ, ke wɛ̈t ë tɔ̈, ku wɛ̈t ë ye Nhialic. It mean dit guɔ yadë dhadu dit ëbɛ̈n bei Bible yic, ë Nhialic. Ë wɛ̈t. Dit ë wɛ̈t ku ke Nhialic. Cï man wan cï wek piŋ në wan aluel në piny tul aluel ke ye wɛ̈t ë wan ku bï ke ye ŋö? Ku bï acan bï pïu bï röt tet bï naŋ pïu lɔ nhial ku pïu bɔ̈ piny ë luel ke ye wɛ̈t. Yen ke nyaŋde, acï malaika Gabriel acï luel ë thoŋde ku luel man adï ke yen, yïn raan cɔl Mary, yen yï Miliac, ye luel ke ye wɛ̈t, ku bï ke ye ŋö? Ku bï ke ye raan, ë ye nyuɔɔth man adï ke yï cɔl dit dhadu ë wɛ̈t ku dit ë Nhialic. Ca tïŋ, ku na ye Nhialic, ke Nhialic ye dit aye jäl bɛ̈ɛ̈i nɔŋ raan. Ya raan ë raan. Aywa. Ku raan ë raan, na cï Nhialic cï dit la bɛ̈ɛ̈i nɔŋ raan, ke raan ë këden ye raan aye bɔ̈ ku ŋoot ë ka ke Nhialic thou. Ca tïŋ, të cïn raan, të cïn dit la bɛ̈ɛ̈i. Të cïn raan, të cïn dit la bɛ̈ɛ̈i raan ë Nhialic, ka dupiööc Nhialic, cï Nhialic ja piɔ̈u. Ku le dit le bɛ̈ɛ̈i, ke ka ŋoot këde kë Nhialic thok. Ca tïŋ, ke ye ŋoot ë thok, yen ka ye wɔ jam nyuc, yen ka ye wɔ ya dupiööc ë kööl, ku lël ku ke ja ŋoot ë dit ë Nhialic thok. Yïn raan ë Nhialic ë kënë, abï ŋoot wei ku kë Nhialic ë. Abï tääu. Cï man ë din cï raan cï caar nɔm piɔ̈u riɛɛr, ku luel cie din ë Nhialic, ku luel yen, ku luel, kööl dïït ë Kërtho, ke Nhialic jam yɛlë. Nɔŋ ŋic cï Nhialic lueel, nɔŋ kɔc Bible, ku Nhialic kë thok kueth. Acï ca rin ke Nhialic ku le ku jiël këde ŋuɔɔt din ë Nhialic thok. Okay, ë wɛ̈r cï raan thiëc nhial, yï raan luel, yöŋ yen ë diɛɛr, yöŋ yen ke cɔ̈p piny. Aman jɔ lueel da wɛ̈ɛ̈r aba guɔ bɛ̈ɛ̈r before ben wɔ lɔ në wɛ̈ɛ̈r yic. Yen diɛɛr cɔ̈p piny de wäär yen ka ye naŋ ke Jɔ lueel ë din, yen yïn ë gɔl, a. Aywa. Ke ye naŋ akutnɔm cï man jiɛɛm wɔ ke kun ë man cï wek piŋ wɔ ye dupiööc. Ca tïŋ? Acie dupiööc, wɔ ye dupiööc. Ku na yïku dupiööc ke Nhialic, cï man ye wɔ dupiööc ke Nhialic, yen ka yen ë lueel ku lɔ ke din cïn Nhialic jam yï thok, ku ca këdu lɔ ŋuɔɔt Nhialic thok, ke yïn ë raan, ke këdun ca ŋuɔɔt din Nhialic thok, abï nyaai. Ku le bɛ̈ɛ̈i lon cïn Bible ë lueel. Ayï wɛ̈ɛ̈r cïn ë määr, wɛ̈ɛ̈r cïn ë määr wën Nhialic, abï bɛ̈n ku rou ye thok, acan bï ya din cïn Nhialic yen ke yïn ë raan. Cï man piŋ wek ke nɔŋ din jam, madhɔl ë jam në raan thok, wɔ ke ye lööm ca bac. Aluel Nhialic ye jam raan thok. Ku jël raan jël këde bï ŋuɔɔt këde Nhialic thok, ke këde raan aŋoot ë wei de war, ku jël këde Nhialic nhiɛɛr, bï ku jël dhiɛɛt kë cï raan cï waan thok, bï raan rɔt ke ye dit. Ee kënë yen ka ye wɔ ya ŋö? Yen ka wɔ ya dupiööc, ku yen ka yen diɛɛr, yen ka yen piath ëkööl acan bï juɛɛr ë wenïïm ku wei kɔk Nhialic. Në ŋö wën nɔŋ ŋic kɔc ke rou? Anɔŋ raan ë Bible kueen, ku anɔŋ raan cï Bible kueen. Cï man në ke wël luɛl kek, aa luɛl kek, wël ë kɔc cï ŋö looi, wël ë kɔc cï Bible kueen. Can akën kueen ku cï dit ca luɔ̈l luɔ̈l yak le lueel, ku lueel ka din acï riɔ̈ɔ̈k, adin ariɔ̈ɔ̈k të wäär ku jël lɔ bï ku ka looi lɔ ka na yï raan ë thaar të wäär ka gur bunia. Because yen ke cï tɛ̈m ënɔm. Acïn ŋët, acïn din den lueel cï riɔ̈ɔ̈k. Ë ya dɛ kë ba le wek anɔŋ din cï raan cak ye din Nhialic. Wek kɔc wɔ, ba ker cär ye raan dupiööc diɛɛr. No, gɔl kër nhial kööl dhiëth Kërtho, can din töŋ ade. Kööl dhiëth Kërtho. Aca lueel apiɛth man adek acï raan cak kööl dhiëth Kërtho, go Nhialic jam yelë. Ca tïŋ, në door ka nhiaar, goku la yöök kënë raan ë këde la dhiɛɛr ŋö thok. Ca bɛ̈ɛ̈r wɛ̈t. Wɛ̈t acï dhiɛɛr Nhialic thok. Këde la dhiɛɛr, këde la dhiɛɛr ë Nhialic thok, goku nyaai ku luel ku yïn cï ku la dhiɛɛr, abï jal luel alë, ke ca waan. Ku lɔ kudu dhiɛɛr ë nyin Nhialic thok, aye luel ë, piɔ̈nyku ye ku ba Nhialic dïït, në door ka nhial ku door ka piny ka kën piɔ̈ɔ̈ny nɔm. Can ë duɔ̈ɔ̈r ka kɔɔr bï lueel. Duɔ̈ɔ̈r diɛ̈ acïn kë cï Nhialic lueel. Ca tïŋ, can bï Nhialic piɔ̈ɔ̈ny kënë ye lueel, kë cɔl kuc de lɛc, gɛm de kë cɔl kuc de lɛc, abï, ee kë cɔl ŋö? Ee kë cɔl bï Nhialic piɔ̈ɔ̈ny, yen ke kuc de lɛc. Ku bï wɛ̈ɛ̈r bï ya yiic de wal, acan raan cɔl Nhialic, anɔŋ acäŋ raan, anɔŋ kë ye maan, kë cï dhiɛɛt, kë ye kë cie yiic de wal, ee ɣöök cï raan. Na cï këde lɔ ŋuɔɔt këde thok de wal, kë cie këde piɔ̈nde, ka luel ke wɛ̈ɛ̈r ke, arɔl la cak ke kɔc kë cï ke luel ado, löŋ ë thiëër, duökï käŋ ë cak, ka cïïr ka piny. Duökï käŋ ë cak, ka cïïr ka piny, ka cïïr ka nhial, kënë yen ka yen ë dït Nhialic aye tääu röt ei, bï piɔ̈ɔ̈ny, piɔ̈ɔ̈nyku Nhialic dït wɛ̈ɛ̈r aya luel acïn yic lɛ̈k. Acïn yic lɛ̈k, ku wɛ̈ɛ̈r aca ruɔɔk, cän acïn kë Nhialic cï döŋ wek ye tääu, ku kë raan acï bɔ̈ ku nyiɛɛi, ku tɛ̈ɛ̈u ku kë ŋa, ku tɛ̈ɛ̈u ku kë Nhialic, ee yic thiɛɛt kë yï cɔl ŋö kënë, ee yic thiɛɛt kë yï cɔl diɛɛr ke Nhialic. Bï lɛ̈k raan cï Bible kueen, man adë ke yic thiɛɛt dït de Nhialic, yen ë kë ku yen ë kë. Na nɔŋ raan ë nyic cien cï man raan Bible kueen ë yadë, ke yic thiɛɛt dït Nhialic yen ë kë ku yen ë kë. Yen ka caŋ de wek kɔc Nhialic, kɔc Bible kueen yak lueel ye ke cï Bible leec yic. Raan pïïr ke yï cɔl human being, ayen wɛ̈ɛ̈r Nhialic ë ɣer wei nɔm cä rek nɔŋ, ë raan cä rek kan yɔ̈ɔ̈r rek cï lieu nɔm. Ca tïŋ? Ë ɣer wei nɔm, kënë yen ka yen ŋö looi? Yen ka yen kë cɔl wɛ̈t Nhialic tɛ̈ wäär cï man jiɛɛm wɔ ke köölë, bï raan wään cie wɛ̈t Nhialic ɣer wɔ yenhom ku në yepiɔ̈u, bï bɛ ruɔn në yenhom ku bï bɛ ruɔn në yepiɔ̈u. Ca tïŋ? Kënë yen ke luɛɛl, kënë ya luɛɛl aca bɛ̈ɛ̈r. Dɛ ba lɛ̈k wek, ya lɛ̈k wek kɔc Nhialic nɔŋ din kaar ba lueel ëmën. Din cï raan cak, ca nɔŋ kɔc jam. Ku lueel yen alɔ ka kënë da lɔ ka cï riɔ̈k raan ë din cak lueel ye din Nhialic. Aye lueel, ë? Alueel ye din Nhialic. Jɔŋrac ë yɔ̈ɔ̈k mɛnhdiɛ̈ na ɣɛn ayiɛm nyaŋ, ɣɛn an jël lööny kool. Yöŋ mɛ̈ɛ̈r en ɛn yen aliɔŋ. Këdiɛ̈n ë mïth akɛc kɔn na dek kɛn ku. Aba bɛ dhuɔ̈k piny akɛn ke piŋ. Akën ke piŋ. Yöŋ rac ë ayɔ̈ɔ̈k mɛnhdiɛ̈ na ɣɛn ayiɛm nyaŋ. Wä ɛn jël lööny kool. Yöŋ mɛ̈ɛ̈r en ɛn yen aliɔŋ. Ca tïŋ. Cï yöt bei koor. Ca tïŋ. Ya, këdiɛ̈n, aluel aye din Nhialic, kara na yök pol bï lɔ kɛc guɔ. Ku acï bɛ̈n dhial, yï ciɛɛt ë diɛɛr ke Nhialic cï man ajël wɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈r cɔl aliɔŋ. Wɛ̈ɛ̈r cɔl aliɔŋ. Ee yen Abraham Akɔc, piɔ̈u miɛt arëët aye lueel ɛn kën ayun nyɔk akɛn kɔn tïŋ na nyin, ɛn cï piɔ̈u miɛt can ca tïŋ në kööl kën Abraham Atiɔp, aa ke piŋ në piööcden yic, ku akɛn ke kɔn tïŋ. Ee këde miɛt piɔ̈u në kööl can. Thank you. Ca ke bɛ yök. Ku raan ëbɛ̈n kë cï raan 90 ku 73 amääth week, raan ëbɛ̈n amääth week. Amanë kek dɛ luɔi ka cak kor ba ya interrupted. Ku na cï kɔc wëi cï kër fani cï lueel cï manë, ke wɛ̈tden alɛ̈k week can aguɔ ke piny. Amin. Kën ya tïŋ wek kɔc Nhialic, ee kënë yen ka yen yic thiɛɛt ke yï cɔc din Nhialic. Nɔŋ en kër raan cï lɔ ŋuɔt ka ke Nhialic thok tɛ̈ wäär ka luel, ei, yen yïn cï kër Nhialic acä lɔ ŋuɔt thok. Ku na ca ye ŋuɔt thok tɛ̈ wäär ë dhöl lɔŋ në yen ka ye cɔl dupiööc nya dhuɔɔm. Ca tïŋ, yen ka cɔl dupiööc nya dhuɔɔm. Jɔŋ rac ë yɔ̈ɔ̈k mɛnhdiɛ̈ na ɣɛn ayiɛm nyaŋ, wä ɛn jël lööny koor, yöŋ mɛ̈ɛ̈r en ɛn yen aliɔŋ. Din ku jël këde wal ke la lööny ë kaam de yï moc kënë tik de wal ke kɔc cï kɛ̈ɛ̈k baai. Cïn kë kuny. Ku ka cïn kë kuny, ku ka cïn kë kuny, ku din acïn kanitha kɔn ë kër thïn. Ku luel wo, din abï nya, abï nya, yen din ku bï la, bï la këth. Yen ka bï ta, bï la tääu këth, yen kë cɔl këth, kën cï thar nhiam, yen din athɔŋ ŋuat at cï man yen ye cuɔp thïn. Yen cuɔp thïn. So wek kɔc Nhialic, ku piööc ku wek kööl ë yic thiɛɛt ke yï cɔl diɛt ke Nhialic, ke nɔŋ dupiööc ke Nhialic. Ca tïŋ? So yen wek kɔc Nhialic, wek lɛc kek arëët acan bä piŋ. Ku an lec raan cɔl Peter Deŋ Akuei kënë ku cï ya looi thaa thok ëbɛ̈n ku cak a wek ënë ca cop piny röt. Ënë ca cop piny röt ku wɔ liu thïn dhadu. Ënë ca cop piny röt. Alë ba looi, wek lë ba ke ya ŋadë. Yeah. Pɛ̈l ku ŋö piɔ̈ɔ̈th piny ku buk Nhialic ya akɔɔr adï. Aku jam lueel ka ye ciɛɛŋ kɔc piɔ̈ɔ̈th. Buk lueel, jur ku ta Adam akïr ku wɔ ya cɔɔl adï. Bɛ̈r, bɛ̈r, luelda, luelda, luelda. Aye dït ee lueel, yen ka yen piath piɛth Nhialic bï ya luɔi path kënë diɛt community. Aye dït community aye lueel, jur ku ta Adam akïr ku wɔ ya cɔɔl adï. Aye lueel anuɔɔkuɔ. Buk raan buk ciɛ dït. Ku lueel, päl ku wɔ piɔ̈ɔ̈th piny ku buk Nhialic ya kɔɔr adï wei, pan ku jam lueel ka ye ciɛɛŋ kɔc. So, ee dït yen ka le guam ku. So, dai cï kɔc ku piööc ke Nhialic ke dït acï. Bï la luöm diɛt community. Kënë ya, wën kɔ̈u ka cie yic. Yï thiɛɛt aye rɔt ba, an cï jal ya rëër madhia. An cï jal ya rëër dupa. Dupa jal le wek kɔc Nhialic, bï wek yï thiɛɛt kï, cɔl dït Nhialic bï wek jal piŋ, dït aba kër cök cök. Ajaŋ wɛ̈t du abï bɛ̈n. Aiwa. Question du abï bɛ̈n, Majuat ka jam. Wee rɛm ya ke du, wee ja lɔc në piny nɔm daai ke bɛ̈n. Duɔ̈n ke riɔ̈ɔ̈c ɛn ya biöör duɔ̈n wedhie, cuɔm ke piny yen wɛ̈ɛ̈t ɛn kɔc kën bɛ̈n. Bïk piŋ ke dhiɛl kɔc kën bɛ̈n, cuɔm ke piny yen wɛ̈ɛ̈t ɛn kɔc kën bɛ̈n. Bïk piŋ ke dhiɛl. Ë dhiël ë kuc aka miŋ ke war ku wël yic yen ke cɔl sign language adë rɔt tuk ror ë tïc cä thok rënë. Yen acïn ayuth arɔn kɛn gut keyboard akuɔ̈c yɔŋ ë cï dɔm. Yen piɛth arëët yan. Miŋ ku piööcë yen war ku piŋ thoŋ sign language de war le. Kuc aka miŋ ku piŋ yen amana wala cïn cïn diɛt cä thok rënë. Wek kɔc Nhialic, yen ka yen diɛɛr ke Nhialic, yen ka yen dupiööc ke Nhialic, yen ka yen ke juiir bï rɔt kɔc nïm. Thɔn lë ba lueel wek kɔc bɛ̈n ëköölë cï Nhialic ke ja piɔ̈ɔ̈th aca bɛ bɛ̈n ëköölë, ke kër raan cɔl Peter Deŋ Akuei, ku ya ja guɔ̈m, alɛc ɛn wek arëët. Alɛc ɛn wek, ku ka lɛc ɛn wek. Ku na tɔ̈ we piɔ̈ɔ̈th ë wal, wek lë ba request. Wek lë ba request. Request alë bäk ya looi wek tɛ̈ wal bï wɔ jɔ bï ya bɛ̈n riɛl, acan kɔc aa riɔ̈ɔ̈c wek, wek community. Kɔc aa riɔ̈ɔ̈c wek arëët. Facebook ë bɛ̈n tɛ̈ wal cï, ë yï naŋ ke cï gam. Kɛn tïŋ, aye raan riɔ̈c anɔŋ raan piɔ̈u ke bï la lueel ë wal ke ka ye yen lueel an bï kɔc Nhialic aba la lueel ë. Cän wän aɣɔn kuɔn ye wɔ bɛ̈n thïn. So na anhiar kë, cï man cï we piɔ̈ɔ̈th miɛt ënë, ku cak a kɔc ke rou kadiäk, cän acï Bible lueel ë cä määr 90 ku 90 cï la wan ku la mɛl tök le kɔɔr. Acak a raan tök abac, yen ë cie piɔ̈u wel ku lëër raan cï Deŋ Akuëi ku lueel yen, an kɔɔr ke bï piööc ke Nhialic yic, anɔŋ kë kaar bä bï thiëëc ke, ke ye wɛ̈t piɛth kë cie lɛɛr. Ku yöŋ ye wɔ ërɛɛr. Thok ke yï cɔl yic thiɛɛt, ke yï cɔl dit, ee kë piɛth arëët cï man ë can, cï man ë yen ë can ë lueel. Thok kë jiɛɛm wɔ thïn, ee kë yï cɔl yic thiɛɛt diɛɛr ke Nhialic. Ë nɔŋ dupiööc ke Nhialic. Ca tïŋ. Kënë, ku të nɔŋ Kërthanoi ke Nhialic, arëët këriëëc ëbɛ̈n aguɛɛr Nhialic yic. Diɛt ke Nhialic, ku dupiööc ke Nhialic, ku Kërthanoi ke Nhialic. Ca tïŋ ëmën, wɔ loi ke yï cɔl ŋöt ë wal ë kaam ë cï baai moc, ku tik, ku met. Ke kɔc ke dhiak atɔ̈ baai ke dhiak ke diäk. Wɔ thɔ̈r ke diäk ëmën, cï man ye baai naŋ thɔ̈r ke diäk. Thok man wɔ jiëm röt ku wɔ ye kuan ŋa, kuan Yecu Kërtho bui thiɛɛt ke yï cɔl dit, buk lueel, agut cï puŋ nyuɔɔth aye lueel ë wal ku lɔŋ dïn bï ker nhial, dïn ë nyɔk. Ca tïŋ. Dïn ë nyɔk, nyɔk ŋa? Nyɔk Nhialic de. Nyɔk Yecu de. Ku yen ke ke yuk ke. Ku yen ke ke yuk de. Ke dïn ë nyɔk ku cï wɔ tɛ̈c paande thok. Ke dïn ë nyɔk ku cï wɔ tɛ̈c paande thok. Dïn ë nyɔk ke. Ke dïn ë nyɔk kënë. Wek kɔc Nhialic, thɔn lë ba luel, an cï piɔ̈u miɛt aa thok, ku jiɛɛm wɔ thïn, ee thiɛɛt, ke yï cɔl diɛt ke Nhialic, yen ka jiɛɛm wɔ thïn. Ku tënë ka lë ban kɔc thïn, ka ne kënë ba yïn nyɔk, can en ke thual cï thiic. Man adë ke jiɛɛm wɔ ke kööl, ee yï thiɛɛt diɛt ke Nhialic. Na nɔŋ thual bï raan yɛl bɛ thiic, concerning ke këdan diɛt tɔ̈ wal, ke yöŋ yen bɛ rac tɔ̈ wal, ku na ke bɛ̈n ke tɔ̈ pei. Ee yen thuɛl cï ke thiic ke ŋuan, aba ke thiëëc wek tök, aca bɛ̈ɛ̈r yïn Majuat. Diäk aba bï gɔl ënɔŋ legends tɛ̈n, Matiɔm dït ku jiɛl aŋadï. Yïn Matiɔm dït, aye luel alä, ye dït. Can kanitha de ECS man, duɔ̈ɔ̈r yen ka yï kɔc cɔl ye kë thiekic awär wëët. Apiɛth ye dït yöŋ ye yiën duwëët. Yöŋ ye dhiër duwëët ke yen ye cɔl thiekic awär wëët. Bible. Kë yen, dït, ye kɔc ECS ke ye lueel ya? Aa, kɔc ECS aa kɔc daai tënë ke ka thiëc wek. Ayï lueel duɔ̈ɔ̈r ka ye cɔl cä thiek ke jɔ rëëtë, awär wëët. Cïn ë tëde. Ku na ye ɣɛɛr, ka cïn ye tëde. Na ye ɣɛɛr nɛn Matiɔp, cän cuïn. Cuïn, cïn amëlak acie la thou, ku amëlak bï deŋ nyin ya, acie dït. Thank you, Nyandeng. Cuïn, cïn amëlak bï në juɔɔr, acie la thou, ku amëlak nyin ë tök, acan bä de, acie piath. Ke yan lueel kï, yen yan lueel. Can wëët të cïn duɔ̈ɔ̈r. Wëët të cïn duɔ̈ɔ̈r, acï piɛth. Duɔ̈ɔ̈r të cïn wëët, acï piɛth. So kek aa la together, lan wën Nhialic, ba kan löŋ en ke cuïn. Ku jɔl amëläŋ de tääu en ke duɔ̈ɔ̈r. Yen ke cuïn kënë, wɛ̈t Nhialic ye tïŋ, yen ke cuïn. Ku wɛ̈t Nhialic ye tïŋ, yen ke kë cï ket ya. So yen ke të yan lɔ̈m thïn. Yen wɛ̈ɛ̈r ayi Majuɔt aye luel ka ba ber kɔ̈u. Can Majuɔt aye riëth në lual ni na man ë päny. Acï luel ni anɔŋ kë cɔl kuc de lɛc, kuc de lɛc, kë cɔl ŋö, bï kɔc kan duur, ba Nhialic kan cɔl piɔ̈n wei. Ba ya gam kuc de lɛc na kal ga pidia, aban ge ya lɛc, in de kuc de lɛc, yen ŋa ye kɔɔr, Bɛ̈nydït ë, in ba ya gam kuc de lɛc na kal ga pidia, aban ge ya lɛc. In ye kuc de lɛc, ke yen rɔt wei rɔt ye kënë yïn raan yen, cï thii, ke yen tɔ̈, kɔc aa kan duur acän bï jɔŋdït Nhialic de wal ba kan welcome ë pïïr wei. Ca tïŋ, ba kan duur bɔ̈ piɔ̈u miɛt. Na ca piɔ̈u jäl miɛt alë, ku yen ë dït këde, ke diɛɛr ket keek ë piŋ apiɛth mäthdiɛ. Ke diɛɛr ket keek, a ket keek të wal ke lui ke tabau kënë Bible bï wɛ̈ɛ̈r. Because raan ë diɛɛr la ciɛɛt, a ciɛɛt ke, ënɔ, ë cök Bible yen bï wɛ̈ɛ̈r. Can ë dïn ë la bɛ̈n bei cï man ë dïn ca ciɛɛt, nɔŋ Bible ë bï yen bei thïn. Cï man ë dïn ë jam röt, bäk ë bɛ̈ɛ̈i në ke yiic, atɔ̈ buŋ Korintho ë 6:6. Yen ka tɔ̈ en thïn. Kënë acït yen të wal ka nyic raan ë cï cök Bible ë cï löm të wal ku yen dhil aciɛɛt kë cï cök Bible löm. Bï kɔc kan duur ke cök Bible ku jël Bible jël bï lueel alë, të nɔŋ dïn den wën cï ket. Deŋ Luɛth Mayɔm acïn të can këda twist thïn, ë wɛ̈ɛ̈r cï ya thiëëc në kɔc cït week, yen ka ya thiëëc ke ku bïk jal lueel. Akën yen ke tän tɔ̈ ën mɛnh kɛ̈ɛ̈diä. Yen ka ya bɛ̈ɛ̈r man adekë yen, dït aye kan ket dït, ket të wal kë bɔ̈ ke ye cök Bible bï lueel, yen ka yen dït cök ke kan ket, ku jël Bible bï lueel man adekë yen, dït de kan ket wën bï jël cök Bible lueel. Ë bï piɔ̈u kan miɛt bï jɔŋdït Nhialic bï kan welcome. në kɔc gup, ku jël cuk Bible bï lueel alë. So kek aa loi tök, kënë ke kaar ba bɛ̈ɛ̈r yen wɛ̈t. Ee yen Rebecca Mayen, amäth wek, ee yen wɔ bï lɔ në wɛ̈tde yic, can ŋoot kɛn kën guɔ lɔ në ka cie yic, ke yen we ba dhiɛc we thiëëc keek. Anɔŋ wɛ̈t aba thiëëc Matiɔmdït. Acie raan wën ba thiëëc yen. Anɔŋ raan töŋ de kɔc ë jam alë, alueel ke we ye dupiööc. Alueel alë, wɔ nɔŋ dur ke rou, ba ket ku Yakoba ke rou, tök në Kenya ku tök në South Sudan. Lueel ke thiin cek, aca thiëëc kɔ̈k ke yïn ë tök aba thiëëc ya. Ayïk lueel wɔ nɔŋ dur ke rou në South Sudan, tök në Kenya, ku tök në South Sudan, yeŋö yï de kënë, ee wɔ rin nïm amääth. Yes, kënë kë piɛth. Wek, acan cak nïm bï riɛɛr, wek kɔc daar, a wek aa Greater Bor, wek aa Bor, wek aa nɔŋ diɛt. Diɛt acie diɛt ke Bahr el Ghazal, acie diɛt ke Equatoria, aa diɛt ke Bor. Man tɔ̈ kek tënë, aa diɛt ke Bor. Agut jɔl wën ye la riir, riir, le lueel bï la, yï tääu yï agut yï tënɔ, jɔ wën ye kër Bor. Ka ke ke rou kan ke dɔm. Diɛt ke Bor kë, kek aa cï group ke rou ke la lui thïn, group jam lui ye, group jam lui Nakuru, Nairobi. Ku aa diɛt Kërthan, ku aa diɛt tök kë, ku aa diɛt tök kë, na ɣɔn cuk ke mat yic tënë, ke wɔ cie bänydït. Wɔ cie bänydït. Këda yuk kɔɔr, ë bï këda looi. Aa ke cï kɛɛr, goku ke bï mat yic wäär ciëën ba bɛ̈ɛ̈i ke thiɔ̈k. Ku ke mat yic wäär ciëën, ku luelku lak ba la luui. Nɔn ee kut bï kɔc luui Juba tënë, acan bïk ya ciëët tɛɛr. Ala kɛɛr. Go wun go la jäl. Ku la wun le bɛ̈n. Wun cï luui në Uganda, yen ke yök kënë bɛ̈ny. Ku wun cï la mɛc tɔ̈ Nairobi, akën bɛ yök kënë bɛ̈ny, go ke yic kuöt, ku bï ke ka thii ken ke ŋadï tɔŋ ka wan riääk. Looi ke, këden ku riit ke piɔ̈ɔ̈th, bï ke looi luel kë duɔi wäär cï wan nɔ̈k, ladhim buk thöl. Ku dhil ku piny. A këden looi acie ka tɔ̈ Matiɔp ke thïn. Ka yï luel ka cany ye cal ba bɛ̈ɛ̈r. Ajɔl bɛ̈n we wɛ̈ɛ̈rkë. Wäär jɔl launching de Uganda jɔl looi. Akaar acan ba we cɔl cä kueth. Ɛn acï cɔɔl, anɔŋ akutnhom dan de, yen wɔ cɔl preventional committee, ka yï lɔ ye steering committee, we sit, ku ɛn cï cɔɔl, acï lueel Bol Mawut yen ke bɛ̈ny, an ke deputy, ku that, ke tɔ̈. Committee. Lueel wɔ cï ke yiën thok tënë, kɔc kadhiëc abï lɔ launching yic. Wɔ lueel ŋö? Go lueel diɛt wäär Uganda alë ke luɔi launch. Wɔ lueel yïn Bol, na ye nɔŋ tëdun yïn bï cï piööc, ke lɛ̈k yen, launching acï bï bɛ looi. Na cï buk, na cï thök, ke cɔl tɔ̈u. Anɔŋ nyic, na dek anɔŋ akutnhom tɔ̈ Kenya cï buk looi aya. Cɔl ke kɔn buŋden bɛ looi, ku bï jäl bɛ̈ɛ̈i tënë, ku jɔl ke cɔl kedhie, buk jäl bï mat yic wedhie. Go lueel këdun amec, go lueel yen ke kë thiöök ke ya lueel, ke ya lueel. Ku na le yen ya ke ŋɛk abï bɛ̈n kënë buŋde. Yen week, na cï buɔ̈k aa rou ca ke bɔ̈ɔ̈i buɔ̈k kuɔ. Aca ke welcome. I have no problem. Ee yen, wɛ̈t acä bï bɛ thiëëc kɔ̈kë, can yen, wɔ tɔ̈ në kërë ler wɔ thïn, ayï cäk piŋ acï Matiɔmdït acï lueel, kënë, ayï daari ka jɔl anyic, ku acïn nyic apiɛth nɔŋ en. Kë ba thiëëc ke kɔ̈kë can ë nɔm këden, ɛn bɛ̈n nɔŋ ariŋdït. Can ɛn cï bï bɛ lɔ thïn, can a wëlkuɔn ke we kɔc jam online kek ake thiëëc ke keek. So, ku acäk piŋ acïn wɛ̈tdiɛn ca tääu ke ye wɛ̈tdiɛ̈. My question, kɛn ye raan lui ke host në ëköölë, ee yeŋö de yic thiɛk de diɛt ke Nhialic të nɔŋ Kërthanoi? So, yen ke topic dan ye köölë, kek acï out of topic, ee wɛ̈t ë cï cäk thiëëc ke we ye kɔc daai, ee wɛ̈t ë cäk thiëëc yen ke thiëëc ke can ɛn cï kɔɔr ba wëlkuɔn ba ke waan, can adek aluɛl ke de we, nɔŋ të can we ŋɛi yɔ̈ɔ̈ŋ, aka wëlkuɔn ka ke thiëëc keek. Wɛ̈t duɔ̈n akër ba dhiɛc ke thiëëc keek, aba thiëëc giɛɛr, can ba ya, ŋɛ ba ya yiɛn wɛ̈t nɔm en. Yïn ariŋdït aye luel alë, ayeŋö yï de yen, din ye jam jur bï naŋ dhiëu në piny nɔm acïn raan nyic yen wɔɔk, yeŋö yen ye cɔ̈p piny? Ee kënë wɔ riin nïm arëët ke wɔ ye Kërthanoi, akɔɔr buk deet yic apiɛthda. Ee, Wek ca ke leec, kɔc ë Nhialic gam. Ee yen në kaam kën ye lueel wɔ bï dhiɛŋ lɔ break amääth diɛɛr, acï Pawuɔi dït cï lueel nhiaar kɔc kuɔ bɛ̈r ke wɔ bɛ miɔɔc diɛɛr buk bɛ duur amääth. Wek rɛm dhuɔ̈k piny. Ee yen ke we ye kɔc daai wedhie, wɔ wɛ̈tduɔ̈n abï ariŋ dït ja bɛ̈ɛ̈r, ku kɔc abï duɔ̈k duur amääth, can aluak kɔc aa gup bɛ duɔ̈k liɛɛr. Can ë jɔŋdït ë Nhialic acï kɛɛc. Ee yen, we cuk leec we kɔc cï bɛ piŋ, yen, music break ke cuk bɛ lööm amääth, gokï lueel we rɛm yen ka tɛ̈ɛ̈u ku wɛ̈tduɔ̈n yen ka ler wɔ thïn, wɛ̈t ë cak thiëëc nhiaar yak lueel ke wɔ riɛl nïm arëët ke wɔ ye Kërthanoi, yeŋö yen, din ye jam jur bï naŋ dhiu në piny nɔm acïn raan nyic en ë wɔɔk. Yeŋö yen ye lɔ, alɔ bï ya cɔ̈k piny, ke wuɔ̈c kenë tän thɛɛrden ë tɔ̈ en. Wɛ̈t, yïn ariŋ dït en ke wɛ̈t yï kɔc daai yïk lueel Kërthanoi. Daai, anɔŋ kɔc tɔ̈ Bor, kɔc tɔ̈ Nagoti, ku ɣɔn juëc ke Junub Sudan, ku në Kenya, ku ɣɔn juëc ke Africa, ku Australia, ku Canada, ku USA. Adaai wek ëbɛ̈n, ku jɔl a kɔc tɔ̈ Asia. Adaai, ku yen ke wɛ̈t yïk thiëc kënë, yen ka yök, yen ka dhiɛŋ tɔ̈ në kɔc juëc nïïm, can acï kɔc thiëc ke cït kɔc ke dhetem, ke kuany ke cök. So, ke kënë wɛ̈t yen ka kaar bäk bɛ̈ɛ̈r, ku buk lɔ tueŋ në luɔida yic. Ee yen, we ca ke leec we kɔc Nhialic gam cï thiëc ya. Wën gal an jam an gɔl pïïrdiɛ̈n de Christianity në kanitha de Episcopal Church. Ku të cän luui thïn, ku cï të gɛ̈ɛ̈n ëmën. Yen aye löŋ de kë cɔl Christian ethic. Yen ë cöör piny ë ya allowed bï rɔt looi. Na dhukku ciëën, ku lɔku Bible lɔku tïŋ, ke buŋ de Mathayo cïn ye tueŋ. Synoptic Gospel, wël piɛth thöŋ ke diäk, nɛŋ Luk, nɛŋ Math, yen ke wël cï kedhie, ku jɔ Mathayo, ayeke cɔl Synoptic Gospel, aye wël piɛth thöŋ. Kakë ye ŋɛk la lööm nɔŋ ŋɛk, nɔŋ ŋɛk, lööm nɔŋ ŋɛk. Yen raan cɔl Mak alɔ yen ë kɔn gät. But what happened ë wën cï Mathayo lɛɛr tueŋ? Kë cï Mathayo lɛɛr tueŋ ë cöök yic. Acï lueel Mathayo alɔ tueŋ ë käŋ ke rou. Kë tueŋ, Yen acï kuan bï Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, agut cï riëëc ke Itharel acï ke wau, agut bï lɔ guɔ̈n Adam në Nhialic. Go ya point number 1, cïn ë Messiah, cïn ë ye bɛ pɔ̈l bï lɔ tueŋ ë kɔc ke looi kë cɔl ruler, can bï wël bï ke mac, bï Messiah bï lɔ tueŋ. Këde rou, acï luel ka dït anɔŋ cök ke 28. Ku mak ke ŋa kɔn gät? Yen kënë kë cɔl cööŋ, ku jɔ ka juëc kɔ̈k. Këde rou, ka ye ke cɔl doctrine, aa yen ke daai. Këde diäk, aa ye 39 article, yen religion ke rɔt kan. Ka ye Nhialic wun ku wä, ka ye wau. Ku jɔ yï ŋɛk theology den de të yek cɔl kënë, jek lɔ bɛ̈i. Këde ŋuan, aluel a human spirit kenë God spirit aa ya mix ë message. Aa liääp të bï ë message. Yen ka yen ye jɔr bï lɛɛr në akut nɔm bï ye lɔ poi thok. Ye kënë message de raan, ku ye kënë message de Nhialic. Yen ka cïn ye bɛ cɔɔk piny aya. Pa kënë, aye lɔ human spirit kenë God spirit aa ya mix, ku bï ke bɛ ke ye message tök. Jɔkë bɛ̈n poi thok. Na thiëc kë yen, ke ke yiicdun, can bä ke thiëc ku luɛlkï jur wën naŋ dhiëëu në piny nɔm. Na kuenku Bible, ke question ë thiëc ye Bible luel ku jur wën naŋ dhiëëu? Të ye wo bɛ̈n thiëc ke wo ye kɔc, ye Bible lueel ke Kërthanoi daai, ye luel ku jur wën naŋ dhiëëu? Tök, yeŋö connection de yï Jiëëŋ kenë Parithai ku Thadukai? Ee ke ye tök gam, ka ye ke gɛm lɔŋ tök. Yeŋö connection de? Kënë acuku bɛ̈n a tïŋ acïn connection de yï Jiëëŋ kenë Parithai. Number 2, acie ke seniors in the world. Acie ke kɔc rɛɛc looi, ee ke bï ke luk ë piny nɔm. Aliu. Kënë acï wok ëbɛ̈n tïŋ, ke yen ë dïn, anɔŋ a lot of work bï looi, agut cï raan yen tɔ̈ ɣɔn, ɣɔn aa loŋ raan cɔl Deŋ Gäräŋ. Deŋ Aŋuak rin kɔ̈k. Lëlë dïn ɣɔn acïn atɛɛr arëët. Ë man wään cï wek jɔl lɔ wɔ ya yen ke tëde. Na lɔ jur bï nɛn dhiëëu në piny nɔm acïn raan ŋic cïn ë wɔɔk man ben a wɔɔk ke Parithai. Këde ke we la kuɛnkï, yeŋö ye gäm de Parithai, ku jɔ ya gäm de Thadukai, yek bɛ mat yïdï kënë Jiëëŋ, yek mat ë gäm, ka yek mat ë culture. Ë kakë kedhie acï räm. Acuku bɛ̈n lueel lëlku ka cï ɣööc. Të ben lɔ duöör yic abï ya ker, ku bï lɔ në 39 article, ku bï lɔ Christian doctrine, ku bï lɔ ka juëc kɔ̈k, yen ke gɛm thïn, ke la dhëm bï cɔɔk piny wek Kërthanoi akënë wuɔ̈c. Pälkë we nïïm piny, ku tiëŋkë apiɛth, bäkï Bible bäkï caar, ku bɛ̈kï dïn bɛ̈kï tïŋ. Cï man ë tëë jam ku lueel yen, camku ɣööt ke diäär jɔk, ku yoku lueel, ku yoku dutuuc ke yï Gabriel kenë Seraphim. Acïn raan ye malaika toc tɔ̈. Bible yï tënë acïn raan, yï malaika ayeke toc, ayeke lueel ka aye messengers, guken. Ee jɔŋdït la jiŋ yen ke tuc. Yen ke raan, yen ke kɔc lɛ̈k. Pa kënë, acï wok dïn bɛ̈n cɔɔk piny wek kɔc kuɔ can bï la cök apiɛth. Can bï yï cuɔɔr malɔu, ku jɔ ya yï diŋ cï wɛ̈ɛ̈r baai, ke kakë kedhie, acï lui raan. Kënë të yen Bible yen jiɛɛm yic. Na piɛŋkï yen apiɛth ke ye wël kou, ye gäm bɛ̈i, because diɛɛr, we wärkë, diɛɛr anɔŋ ye ciɛɛn ku ka nɔŋ ye athiɛɛi. Na ketku dït, ku lukku röt wei, ku ketku dït, ku gamku Yecu Kërtho, ke ye kënë yen ka le, yen të le ben piɛth thïn. Pa wek kɔc kuɔ, kënë aye yöök kënë yic, cöök piny de dït, anɔŋ appearance, ke kɔc wën ë thiëc, anɔŋ appearance. Aye learn from the seniors agut ba bɛ̈n të tɔ̈u yïn thïn, ke na ba lui duɔɔr. Ayï kɔc ke lueel, dɛc piɛth ba ker can ago tïŋ lon cïn wek ke looi ku tän ë tɔ̈ yen, can ago ke deet. Okay. Okay. Yen ka ker kɔ̈k ke wek kɔn nyakar bï ker. Bï ker, ku bï giɛt bï jal a lueel. Alɔ, kɛtkë, lak tueŋ. Wɔ bï nɔŋ pin ëkööl bï bɛ̈n, të ye wɔ ye gam në piɔ̈ɔ̈th kuɔ yiic. Wɔ bï nɔŋ pin ë jiëŋ bï bɛ̈n, të ye wɔ ye luɔ̈i në piɔ̈ɔ̈th lɔ yom. Wɔ bï nɔŋ Të lɛn Bɛ̈ny bɛ̈n ke piny luŋ nɔm. Duɔ̈k dhɛn wakɔ̈th, duɔ̈k kɔ̈th wakɔ̈th, ku päl bei wakɔ̈th cï Kërtho Bɛ̈nydït cɔk gum. Ku wël ke Kërtho, ku yok röt looi ke wɔ ye dul ke Yecu Bɛ̈ny. Ë luɛŋ abën ë gäi wadë, të len yï jai ën kööl ë luk. Wak piɔ̈ndu yic, në luɔi la jiëŋda thiɛɛi de Kërtho, Wën de Nhialic, ku luaŋ de Bɛ̈nydït abuk la yöm ya. Duɔ̈k dhɛn wakɔ̈th, duɔ̈k wädu wakɔ̈th, ku päl ke ye wakɔ̈th cï Kërtho Bɛ̈nydït cɔk gum. Bɛ̈nyda Kërtho, Bɛ̈ny ye nɔŋ riɛn ë wei, Bɛ̈ny ye nɔŋ riɛn ë pïïr de wei, pïïr de tiëm yuku luɔi, ka yuku ŋɔ̈ɔ̈th, ke ka ye bï riääk dɔm jɔŋ la jik. Kööl luŋ de piny nɔm, abï wɔ ye nyic wɔk mɛi, ku ciɛ̈t tɛ̈n agut cä thɛɛr wadë, wɔ cï bï bɛ̈ɛ̈r diɛɛn ë kööl awɛɛc, të lɛn ë kɔc caan ë piny nɔm aɣeer yïk ɛn ku yïn. Duɔ̈k dhɛn wakɔ̈th, duɔ̈k wädu wakɔ̈th, ku päl ke ye wakɔ̈th cï Kërtho Bɛ̈nydït cɔk gum. Nhialic man ye röör në thöny de nuɔɔm de nɔm, abï kɔc ke luɔ̈ɔ̈n ë la jiëŋ de gam, ku raan la jiëŋ abï luaŋ de yöök. Yecu Bɛ̈ny acï tuɔɔc në piny nɔm ke yen ye duluɛɛr. Kërtho abï bɛ̈n në piny nɔm ku wɔ bï luk, buk la cieŋ Paraditho. Duɔ̈k dhɛn wakɔ̈th, duɔ̈k wädu wakɔ̈th, ku päl ke ye wakɔ̈th cï Kërtho Bɛ̈nydït cɔk gum. Luak piny nɔm ë dɔ̈ɔ̈r Nhialic kuɔny ë raan ë wei. Raan ëbɛ̈n acï wään ë Yecu ɣɔn dhiëëth yen në piny nɔm, bï dhiëëu nyaai në piny nɔm, dhiëëu wuɔ̈ɔ̈i në piny nɔm në kööl ë luk. Duɔ̈k dhɛn wakɔ̈th, duɔ̈k wädu wakɔ̈th, ku päl ke ye wakɔ̈th cï Kërtho Bɛ̈nydït cɔk gum. Ee yen, ke we kɔc daai ɛn, kë cït kɔc juëc aa jam ɛn, ayïk lueel yen, explanation piɛth cï giɛt cï looi, wɔ cï ya convince, ku ayï kɔc ke lueel, raan cï rɔt jaŋ Deŋ Ciɛŋ kɔ̈u, aye lueel ɛn dï wan tän thɛɛrdiɛn tɔ̈ yen. Ku jɔl a kɔc juëc. So, yen, athiɛɛi Nhialic piny. Yen të ye yïn dït kɛ thïn, ke të ye yïn gäm, ye yïn ë kuany cök thïn. Të ye yïn dït kɛ thïn ku gam thïn, ke të ye yïn gäm, yen ka ye yïn ë kuany cök thïn. Yen ka ye wo nyïn tiit, bï kɔc kua bïk dït aa ker, ku bïk wël ke luäk aa yöök thïn, të bïk ke gäm thïn. Because na lɔ ku ye ker ku gam ku man arëk yen, jur bï nɛŋ dhiëëu në piny nɔm acïn raan ŋic ënë wɔɔk man ben a wɔɔk ke Parithai. Ke ye ke të le gämdun thïn kënë, mar ke yen we thöŋ ɣɔn ë Parithai ku Thadukai, raan acï bï bɛn nɛŋ gämde yetök. Kënë yen aye wok dɔu thok, acän buk bɛ̈ɛ̈i thok bei, bï Jiëëŋ bï gam ke individual, ku cï bï lueel ayen, wo bï thöŋ Parithai kenë Thadukai. Ee kënë acie yic wek kɔc kuɔ. Na lueel awɔ kɔc cï Nhialic wun ku wäär cɔk gum, aye Bible lueel Yecu Kërtho yen cï piäät panɔm de apek. Ku yïn Nhialic wun ku wäär, ke ka cie bɛ̈n jɔc ajɔt röt. Na pïïr ku keek kedhie, ke ye ŋa kë bï Yecu Kërtho, ye ŋa kë cï lɔ bɛ̈n paannhial ku buk bɛ̈n lɛɛr wei, ku ka cï ke piäät wën, ke yïn Nhialic wun ku wäär. Akën cä bɛ̈n piny. Ye ŋa kë cï kuur, ye ŋa kë cï malaika tooc, ku yï riɛɛr, yïn power bï raan, bï kuur dït cï lɛɛr wei raan thok, bï nyaai, ku yïn ë wei. Aya lɔ ye Nhialic wun, ku aya lɔ ye Nhialic wäär. Ku në ke cï ke piäät ë tiɛm ageer, ku cï të ye wok gam thïn. Wek Jiëëŋ, ke ka cie yic kënë wek kɔc kuɔ. Kënë, it's all about kë cɔl Bible, ku të yen ye wok gɛm thïn. Pa ë kënë, yen ke jamdï, ku yen ke të cï wok cɔu piny thïn, ku ladhim bï tɔ̈ wëya. Yen, can yen wɔ juëc, eh? Yen aluel Matiɔm dït ber kɔ̈u, Matiɔm dït nɔŋ question. Naŋ question nu? Question du atɔ̈ ke ye thiëëc direct. Cï thiëëc direct. Ke thiëëc direct, aye luel alë, yïn Matiɔm dït, yïn ke ket wën diɛɛr ke David. Ku acakë ke raan lööŋ. But diɛɛr ke David ëmën në kanitha da yic acie ke bɛ ker yöŋ yïdë. So jël wɛ̈ɛ̈r, jël bɛ̈ɛ̈r, ku jël wɛ̈ɛ̈rdun, jël question du jël thiɛɛt. Kë ya kɔɔr ba lueel kï, wek kɔc nɔŋ complain. Dïn ë cɔl jur bï nɔŋ dhiëëu në piny nɔm. Dïn, ë dïn Macɔl Deŋ ya, ë raan dït thɛɛr ka cï lɔ. Wek kɔc kuɔ, kën ye raan dït ket manë, yïn ket kï nɔŋ gäm. Lakin aye thok aye kuɔc bï lueel. Eh? Aye thok aye kuɔc bï lueel, ke kɔc diɛt ajël athïn ku jɔl lueel ka piɛth bï jäl a lueel. Human spirit. Kɔc diɛt ayï jäl atäu dhëlic. Acïn tiëŋden yïk bɛ̈i, ee wɛ̈t ku bɛ̈th en ka yïk lueel ka jäl piath ba jäl looi ëlë. So, dïnë, an ee liu thïn në luɔi looi wɛ̈tkë. Ku kën cï kek ke ket ëtɛ̈ɛ̈në, aca miɛt piɔ̈u. Ayïn cï ya convince kɔc. It's all right, an raan luɔi diɛt. An raan luɔi diɛt, en ke tëde kënë, lëu bï tɔ̈ ya. Can wäär, tueŋ aca kan kony ë dïnë, acï kaar riääk. Ɣɔn tueŋ cï kɔc lɔ Gulu, go ku lueel gal këde raan bï gäm de muk në piny nɔm agut bɛ̈n de Yecu, abï naŋ pïïr athɛɛr paan nhial. Ë lon dun ë cïn ë gɔn cɔp piny can ɣɔn cïn ë yök ë wääc. Na wën ke le lueel, buɔi thɛn wakɔ̈ɔ̈th, buɔi adu wakɔ̈ɔ̈th, ku ba lɔ ke yiic, buɔi cï Kërtho Bɛ̈nyda. Ee yen Daniel Mamer, wɛ̈t du aca piŋ aba dhiac ke lɛ̈k en. Cɔk gum yen ke yiic cak looi, ku kë gɛ̈k ë lueth bä. We cï dït thim kɔɔr bɛ̈ny Thaki. Ala ŋuɛ̈n dhuɔ̈k tëde. Go athic, go luel kade. Të ɣɔn Gulu. Të ɣɔn Gulu, ɣɔn bï wɔ diɛt bï jäl. Diɛt ke Duɔr Malual. Go luel aba lɛ̈k we, din töŋ abï dhuk ciëën acan ja kuɔc looi. Wɔ cï Kërtho. Wën la cɔk gum, yen ka bï lɔ. Ku Nhialic wun ku wäär kën bɛ̈n piny. Ee Yecu ka cuk tïŋ kë cï bɛ̈n. Yen Kërtho Bɛ̈nyda cɔk gum, ku acï bï bɛ ya Kërtho, bï ya Yecu Bɛ̈nyda. Acan Kërtho ee kingdom cït. Ee Yecu yen ke duluɛk ënɔŋ wɔ. Yen kë kaar ba lueel yen kï. Yïn acï piath wek wɛ̈ɛ̈tkë, an cï bï jam, ɛn Matiɔp, an cïn complain, because acïn kë cï lueel ke ye bara, min ë kënë, ee kë bï dït bɛ̈ɛ̈i tëde. Yen ke ŋadï. Kë an ë lueel ya. Wɛ̈tdun acï thiëëc yïn. Acan, diɛt juëc, wɛ̈tdiɛn wën cï lɛ̈k, wɛ̈t diɛt ke David aba bɛ̈ɛ̈i. Diɛt ke David wek wɛ̈ɛ̈tkë, atɔ̈ kenë wɔɔk. Agut monydït cɔl Nathaniel yak ca tïŋ, atɔ̈ kenë diɛt ke David, lakin system de duɔɔr acï rɔt waar. Acan waar, ye wɔ diɛt ke David, ye wɔ ke ket. Ku luel diɛt abï ŋoor në ye köölë, ke ye köölë Christmas. Khasatan köölë Christmas. Köölë Christmas, ku kɔc aa bɛ̈n main door. Main door tëtï, ku cïï de duti, ŋadë du ŋoor, ku cïï de tëtï tawali. Cïï de tëtï diɔm ladmus, cïï tawali. Yen yök leec, yïn Nhialic. Ka gɛm dɔm, yïn yök gam ke yïn ye bänydït, ke lɔŋ tɔ̈ duti, piöc thïn, lic thok ëbɛ̈n. Ee yïn do. Yïn wun de cieŋ ye tɔ̈ athɛɛr. So, petition ë looi? Ai, ye lɔŋ, ku gɛm lɔŋ, ku gɛm lɔŋ, ku gɛm lɔŋ, ku jɔl kɔc bä këde duɔ̈ɔ̈r, jɔlkï bɛ̈n dhaman bï lɔ të lɔ jï. Dhaman na le jɔlkï dhaman bï jɔ thök, ke bɛ̈n de cit, ajɔl bɛ̈n. Dït 45. Acie döŋ wei. Bäkë ket ku Yakoba, cɔl wɔ piɔ̈ɔ̈th cɔl ayum në riɛɛr ë luaŋda. Lok ye nhom buk lec. Ee dhiën të ket ye tawali kë ciëër alɔ. Deŋ Mabil wɛ̈ɛ̈r cï rɔt abɛ̈ɛ̈r, ca yök cï rɔt bɛ̈ɛ̈r, aca bɛ thiëc. Can question wën cï bɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n ciɛɛl. So, yen wek wɛ̈ɛ̈tkë. Wa cï käŋ aa röt coor. Yen ɣɛn, an, cä lɛ lueel. Käŋ aa röt coor amanë të ba ya lueel, na lueel, wɔ tɔ̈ wɔ dupiööc. Okay. Bï man aa käŋ kek aa röt coor. Ka yuk wɔ lueel lɛ, adäk, abï jäl a wɛ̈ɛ̈du, abï jäl bɛ̈n, wɛ̈ɛ̈du yic, aye jäl lueel alɛ, wɛ̈ɛ̈r ye thiëëc wedhie, aye lueel alɛ, adäk ke cï piɛth, bäkï diɛɛr ke Golden Bell, bäkï record, can ago ke ya ker. Yen ke wɛ̈ɛ̈r cï thiëëc kënë. Yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen wek kɔc kuɔ, duɔ̈ɔ̈r ku pec yen ë dupiööc cin, ke yen aye lɔ kuɔc bɛ̈n. Duɔ̈ɔ̈r acie pec ë dupiööc cin. Miɔ̈c awäc, miɔ̈c de diɛɛr, yen kï ke tɔ̈ kenë wɔɔk ëtënë. Ku raan tɔ̈ kanitha cï miɔ̈c, miɔ̈c dɛ̈tde. Acï lɔ bɛ̈n diɛɛr yic, ku luel ku bɛ̈n luui diɛɛr. Ku ka cie miɔ̈c de. Kanitha de Yecu Kërtho, de kanitha de Anglican, kanitha cï guiir from the top to the bottom. Raan ëbɛ̈n agut cï Kërthiano nïn tëde. Kë yan kë cï kënë lueel kënë, acï raan ë cɔl yen abundï, ë cɔl Andrew Mayor Ajaŋ Kuur. Acï ke piööc yen, ke diɛɛrkë. Ku ka cï wok ke duur all the way agut cï man. Good. Ke kë cï rɔt looi kï, duɔ̈ɔ̈rdun wään cï bɛ̈n bei, yen cï waar yic wään. Acï ke käk acï ke waan, ku ka ye material piɛth. Aa ye material piɛth, ku ka piɛth ke looi kek Malek. Lon ë Malek acï lëu bï waan, na cïn kë tueŋ, ke ka cïn kë cï en tɔ̈u. Ee kɔc bɔ̈. Lazim bï yic aa lueel, të cïn en kë tueŋ, ke ka cïn kë cï en tɔ̈u. Ëmɛn acï buk kur röör ëbën, ka cï liu. Ke ye kënë adek acäk be thiëëc wɔk. Acäk be thiëëc wɔk, because duöör acï peec ë wocin. Duöör acï peec, na lueel ku, agut cï diɛɛr wën ker Matiɔp ke diɛɛr, acï Matiɔp lueel ku lueel diɛɛr ke lëk, diɛɛr ke bɛ̈ny Lithium, awäc diɛɛr ke duöör. Yeŋa ya wek ë tïŋ wën ke wɔ cï jur bï naŋ dhiëëu në piny nɔm acuku cɔk piny, because yen aye dït ë lëk. Ku acän bï jɔ bɛ̈i bï ya dït ë duöör bï ya duur ë piny nɔm. Ku kɔc juëc ke yen kïk cuku jɔ looi mëdɛn en. Pa yen duöör acï peec ë wocin, wek Kërthanoi. Ŋa ye wek kɔc juëc thii wën ku luelkï yen, yöŋ ye duöör yic arëu. Ma yen acï ajak. Ku na cï yen ajak, ke yeŋa yen wɔ la kuöc tïŋ, të lueel wɔ yen kääckë, cakë loiku, cï të ŋiɛc ye ku të cïn ye piööc wɔ thïn, acän bï duöördu bï piath. Pa yen, na në one of the bishop, ke kaar ke ku bɛ̈i ka jam wuɔ̈ŋ, bï bɛ̈i wau yöŋ loi rɔt ë duöör ë ŋɔ̈ɔ̈r ë lɔ̈ŋic, yen ë diɛɛr ke David cï dɔ̈ŋ wei. Yen ke kë ka ba lɛ̈k wek, cän wek ka ye Kërthanoi, wek ka ye congregation, wek powerful congregation. Wek powerful congregation ke wek kɔc tɔ̈ në piny nɔm, especially Australia. Ɛn ŋic congregation dït arëët, ku kɛn ŋic a powerful kɔc jam arëët, ku kɛn ŋic ye ŋic tɔ̈ në America. Ee kënë ku ye yɔ̈ɔ̈k dï man, ke luɛl këdï kë be thiëëc wɔk, because acï peec ë wocin. Yen ke ka ba lɛ̈k wek. Oh, yeah. Because ke kakë kedhie, aye ke cɔl yï chanting, acï ke nyaai. Cï man a luel ku luel ayen, Bɛ̈nydït ye piɔ̈u kääc në wɔɔk, ku ye wɔ jɔ nɔm piɔ̈u. Aye cɔl chanting, aye cɔl chanting ë thoŋ. Pa yen, yen këde luui kakuur ë dɔ̈ka. Lakin cï raan gäm de päl, ku bï lueel këdäŋ acï riɔ̈ɔ̈k, ee lueth. Gäm ë cöl yïn ee kë paan nhial, acie këde paan piny. Ku man ë cöl yïn gäm de paan nhial, muk gämdun de paan nhial cök, ku päl gäm de paan piny cï kɔc riɔ̈ɔ̈k päl, ku muk gäm de paan nhial ka bï lɛɛr lɔŋ yic. Wɛ̈t thiin ba mat. Hey, cam wɛ̈t thiin. Wɛ̈t ba mat kënë diɛt cök yen kï, bï wɛ̈t ke bï ke lɔ nɔ can kënë, anɔŋ këduɔ̈n ë diɛt ke duɔɔr, yen ca lueel wën. Diɛt ke duɔɔr, aye wɔ try. Wɔ trying kënë. William dït anɔŋ kɔc lui demand luaak ke diɛɛrku. No, abï ja bɛ̈n, abï ja bɛ̈n ama. Kënë. Abï ja lɛ̈k ke. Kënë diɛt ke duɔɔr yen ka ba bɛ̈ɛ̈r. Ënɔŋ wei. Kënë diɛt ke duɔɔr acan bï ke cɔk piny. Na rɛ̈ɛ̈r, ku rɛ̈ɛ̈r diɛt aric, ku rɛ̈ɛ̈r wɛ̈thii. Ye, kɔc kɔ̈k atɔ̈, dupiööc kɔ̈k atɔ̈. Yï col raan. Ba rɛ̈ŋ atɔ̈. Kenya tï. Të rëër wɔ, ke ka piɛth de yic duɔ̈n ë jik buk kënë buk looi, kënë ka ba gäm wei, yen ka buk deer cök, yen ka buk dac looi. So, ka yï luel diɛt ke David abuk. Eh? Abï gäm wɔ, abï gäm wɔ ke kɔc cie thïn. Abï gäm wɔ ke yï pa wɔ ya tɔ̈ tɛ̈n. Ke kɔc tɔ̈ Australia mat ke yic ku ye buk looi. Ba. Ee yen abï bɛ̈n. Aman wɛ̈t ya luel ka kënë. Ee yen acäk piŋ, ke we ye kɔc daai wedhie. Aye lueel alä, ayen kë cïn wɔk cïn wɔ riɛɛr ben wɔ diɛt ke David ben wɔ ke lëu, duɔ̈ɔ̈r ë peec wɔ cin we wɛ̈ɛ̈rkä. Ku na cï we, duɔ̈ɔ̈r cä jak në wɔ cin, ke ye kënë yen ke duɔ̈ɔ̈r tek ca ye duɔ̈ɔ̈r ë ca rou. Can acïn kɔc wën cïn miɔ̈c në biäk de diɛt, a la bɛ̈n thïn, na cï bäny ke la bɛ̈i, ku luui ke duɔ̈ɔ̈r ajak. Akënë, acïn wɔk tɔ̈ ke wɔ cï nïm riɛɛr. Akënë na jël tɔ̈ në wecin ke we Kërthanoi wek anɔŋ riɛɛr. Aka ye we bï wɔ empowered. Agoku kënë gokë looi ka buk luöi we. Yen ka yï Matiɔm de ye luel kɔc cï sipa rɛ̈ŋ atɔ̈ Kenya, ku jɔl a dupiööc kɔ̈k, ku akɔ̈l dït, akɔ̈l kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r aŋoot ke tɔ̈. Man ɣɔn yen ger diɛɛr from Golden Belt to Thuɔŋ Jiɛŋ. Ë kakë atɔ̈. So, ë kën ayïk lueel, kën na cïk yiën wɔɔk të gɛm we pressure, ka bï la yiën wɔɔk ka buk luöi week, ë kën yen ke tɔ̈ ya. So, yïn Majuat. Ee yen kë kaar ba bɛ̈ɛ̈r wek kɔc Nhialic Deŋ kënë ɛn, wek ca bï bɛ muɔ̈ɔ̈th kë röt kɔc Nhialic, kɔc acie dac yök wärkë kɔc aa röt ŋaak. Kë kaar ba bɛ̈ɛ̈r kë, ee wɛ̈t wën ë dït wën ë jam wën ë jur bï naŋ dhiëëu. Kɔc bï naŋ dhiëëu aa kaar ba ke lueel. Acï Bible bï lueel, ku ke la dääk thok tëtï yï William kën Abraham kek aa kaar ba ke lueel kɔ̈k. Kɔc bï naŋ dhiëëu, aluel ka ya bɛ̈ɛ̈r. Ku dudhuum, ku tit. Ke kɔ̈k ke luel ke ka bï naŋ dhiëëu. Ka bï naŋ biäk de baar, ke dït në mac, ke thul puur, ke thon rou kɔ̈k ka bï ke lueel. Ke kɔ̈k ke ka ke lueel rin. Cän akɔɔr kɔc ke rin, ke kɔ̈k ke ka kɔɔr bï ke lueel. Ku kɔc cɔl Parasith acie cï ku luel apiɛth ku luel yïk kɔ̈k ka dhuɔɔk. Thou ke ye luel ajur, jur bï naŋ dhiëëu ke, ku jur bï naŋ dhiëëu ke ka cä ke piŋ, a kɔ̈k adhuɔɔm, ku jiël abɛɛn, ku dït, ku alueth, kɔc lueth töör kedhie, ke kɔ̈k ke kedhie, ke kɔ̈k ke kek aluel kek abï ke, kek abï naŋ dhiëëu, ku abï ke cuar many abeet bï ya thon de rou, ke sulfur, ke kɔ̈k ke, kek acä ke piŋ apiɛth. Ke wɛ̈ɛ̈r yen ke wɛ̈ɛ̈r kaar ba tääu wenïïm apiɛth, kërë giɛɛr ë kaar ba bɛ̈ɛ̈r ë nɛɛm, la ke diɛɛrku, acïn diɛɛr ke giɛɛr tɔ̈. Aa diɛɛr ke kanitha. Aa diɛɛr ke kanitha. Na nɔŋ dït giɛɛr cï cak ke dït Kɔŋɔr, ka ba lueel bï ke nɔŋ ye dït nyiɛc ke. Agut ɣɛn anɔŋ diɛɛr cien, diɛɛr cien ka ŋa kuei, anɔŋ diɛɛr cien ka ŋa kuei. Ka ɣɔn yan ke dɔm. Ku anɔŋ diɛɛr cien, ke raan cɔl Philip Amɔ̈ɔ̈r, raan cɔl Mamɔ̈ɔ̈r, anɔŋ dït yen Philip Amɔ̈ɔ̈r. Ana luɛl ke ba ker ke ne yïn nyɔk akɛr, ku ke diɛɛr ka diɛɛr ke Nhialic, ë Madhɔl en ke la jam giɛɛr thok. Ku lɔ Madhɔl ë jam Gäräŋ thok. Ku kënë yen ke wɔ kɛ̈ɛ̈r. Wek kɔc Nhialic, thok aca bɛ̈ɛ̈r nyin giɛɛr arik, ku giɛɛr arik ë dït adë ba piŋ apiɛth acan Jiëŋ. Jiëŋ de wal ë piŋ raan cï Nhialic cïn wɛ̈ɛ̈r aluel ë ye thok. Man aca bɛ̈ɛ̈r ku ba bï giɛɛr ku jɔl atiɛɛu nɔm piny bï la ker. Anɔŋ dït en Kɔŋɔr ke ker, ke ka bï la ker. Ku diɛɛr ka diɛɛr ke Nhialic. Dë ba lɛ̈k wek ë dë wek kɔc Nhialic. Anɔŋ dït kanitha jam ëlë, riir kedhie ë tɔ̈ ku anɔŋ riɛɛr, riɛɛr ë tiam ë kërë nhial lɔŋ ë diɛɛr kuɔn ë ye wek ë jam. Cä tïŋ, kɔc aa kɔ̈k paan piny wër ke man Jiëŋ wɔ tënë, wɔ tɔ̈ wɔ kɔ̈k paan piny, wɔ cie kɔ̈k paan nhial. Man nɔŋ ë riir tɔ̈ wɔ nïïm ë tɔ̈ wɔ awal atuɔɔr piny, ku kënë ke tɔ̈. Sorry, arë wä tiam. Tɔ̈ wɔ le, ye lueel ë wɔ le, anɔŋ wɛ̈t tɔ̈ lɔ ka ke lueel ë. Ë riɛɛr ë piɔ̈u yen ë wɔ tɔ̈ ke tɔ̈ ke bï duɔ̈n cök, na ca jäl paac cït manë. Ku bär jam mär wɔ can bu tɔŋ kuɔ̈r ke nöm tök, ku we bï jäl bɛ̈n, jal nɔŋ riir kɔ̈k tɔ̈. Ee yen, wɛ̈ɛ̈r ba mar ke, ke ye wɛ̈ɛ̈tdiɛ̈. Apiɛth ku nɔŋ anɔŋ raan yïn we riɛɛr, ben jam ëlë, we wɛ̈ɛ̈tkë, we lääu, adäk we luui wɛ̈ɛ̈r ë nhiac thiëëc week, luel alë bäk diɛɛr ke David, lë bäk ke record can ago ke ya kërë wɔ ye Kërthiano. Everything we will do. Okay. Ee yen apiɛth, dupiööc, aiwa, dupiööc bul tɔɔr ë we thiëc ëlë, dupiööc bul tɔɔr ë we thiëc ëlë. Aye luel ëlë, aluel yöŋ cïn diɛɛr, ke Jiëŋ cïn ke ya nyääŋ wei. Yöŋ cïn ke ya waan. So, në bä kë riëk ku bɛc. Cï man de dïn jam. Raan ë duɔɔt akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r Bɛ̈nydït, ë wɛ̈ɛ̈r töŋden cï bɛ̈ɛ̈i kënë. So, kënë, abä jäl lueel. Dupiööc yïn ca muɔ̈th senior, cie man kuc kë ye yïn ë thiic acan, aŋic apiɛth. Lakin aye thiëëc kɔc bï piŋ, kɔc bï piŋ, yïn raan ë looi kiɛɛu, nɔŋ kɔc bï piŋ ku ka ŋic dupiööc yïn ca leec. Wek kɔc kuɔ, kë cɔl duɔɔr yak piŋ tënë, ee töŋ de kapiɛth. De raan cï thiëëc wën ku lueel, yöŋ yen ë kanitha de ECS yen duɔɔr nhiaar arëët awär Bible, acuku nhiaar awär Bible. Ke diɛɛr kek aa yok yök Bible. Yen ee kuɛth cï wɔ ya kuɛth Bible, ke raan ca mit piɔ̈u bï duur. Na cïn kë ca piŋ Bible, ke yïn cï duur. Yïn cï lë ba duur, acan ba ŋö ke, ku ka kën piŋ. Ba man ye wek kanitha de Episcopal Church tïŋ ke yen ë piɔ̈u miɛt arëët, ke kedhie ka cï thiäŋ, acï Nhialic acï ke thiɔ̈ŋ. Ë tök, raan acä thiëëc ku lueel, ee raan gɛ̈ɛ̈k duur luaak yen bï luɔk. Guɔ lɛ̈k wɛ̈t ë Jiëëŋ ke cie wɛ̈t ë Bible, ku la yïn, wään baai, ku kɔɔr ba wɛŋ acï miɔ̈n kɔɔr ba ye dɔk. Ke ka ye mar ë ɣɔ̈k kɔ̈k kï, ku jɔ kuaath kënë keek. Aca jɔ cop ë wut thok, ke jɔ puɔc bï ɣɔ̈k ke tïŋ, ke ka jɔ lɔ thïn. Lakin a puɔc bɛ ye tök, ke ka deŋ yïn, ke ke looi Nhialic. Ke cï kuɔ̈r yï siɛth, anɔŋ kɔc ke kɔɔr ke thïn. Në kɔc ke kɔɔr ke thïn bï ke kuɔ̈r në kɔc la jik yiic. Ku bï raan kënë piɔ̈u wën, cï Nhialic bï bɛ gɔ̈k. Akënë ka yïn ya kërë diɛɛr ke, diɛɛr aa rou, yïn du piööc ku raan dɛ̈t piŋ en. Ë gämdï wën luɛɛl ɛn en, ke Abraham acï këpiɛth looi, acan bï dïn ë cɔl ye bɔ̈ kanitha, bï lɔ piŋ Catholic. Yen ke cɔ̈k diɛɛr ya. Yen dïn ë ca piŋ Catholic, ee dïn ë jam lelë, buk tiɛɛl röt päl piny, buk naŋ röt päl piny, jɔl ku rɛc kaŋ puɔl panda, jɔl ku röt anhiaar wɔ bɛ̈n, buk tiɛɛl röt päl piny. Yen dïn aca nhiaar Catholic ku të ye dupiööc luɔi yen, guɔ ŋic. Na bɛ̈i kanitha de Episcopal Church, ke ɛn buk ja kɔ̈ɔ̈c ë tim thar, ë panydu ke Jacob ë piööc kɔc, pan raan thiin, de Sunday school në run, can anɔŋ run ke 13. Ke marum piööc dït, ku jɔ youth jɔ diëër, youth dït ke wɔ rëët. Ɛn tïŋ, dït jam lɔ muk piɔ̈u rin lɔ wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r. wɛ̈ɛ̈r röör, jiëny cie dïl wɛɛi röör, acïn tɔŋ athɔ̈ɔ̈r ke cïn yic agɛɛi ke, andɛ cɔk röör ril wɔ ben ke cath piny dak wɛ̈ɛ̈r rɔt, jiëny diktor athär yiic nyin Nhialic na pïïr raan ke rum ë piny dɛ bï ŋuɛ̈ɛ̈n ŋö. Cak thäär abï nɛn adɔŋ diŋ dɔŋ, kɔ̈th ke baai Thudan panda, acï bï com ë kë pei, aye wɔ nyïn wɔ jiɛɛm man thäär, du ye diɛɛr thok taari. Yen dïn guɛɛr nhiaar piɔ̈u arëët. Acan bï la rɔ̈m piny kënë rinken ke William Bayan raan de tɔŋ. But kënë akën Nhialic gam. Dïn ka bï ɛn kanitha. Ke kë cï rɔt looi wek kɔc kuɔ, na thukul de theology because acï piɔ̈ɔ̈c. Ke la yöök dïn, acie dïn ë duɔ̈ɔ̈r ë kanitha. A gospel, but acie hymn. Anthem, anthem, ë dïn ë baai. Ë dïn ë baai. Ke diɛɛr ke baai, në ŋic ke yï riny awɛɛr wɛɛr roor, ku jɔ ya diɛɛr juëc kɔ̈k. Ke dhia cuk ke tɔ̈u, abuk ke record apɛi bɛ̈r, anëŋ thaarden bïn ke jɔ bɛ ya diëëc yic. Aya Jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u lueel, William, yïn limku ba dïn ba thöl, ket ba thöl, ku ba jäl lɔ jamdu yic. Yen arëk acam thaarda yïn Ajaguɔ̈ŋ. Du diɛɛr. Ati, taari de tɔŋ Thudan Junub, bï ëmɛn kënë dhiëëth nyic akundë, yïn awɔ yen kï, awai pinyda tiɔm cït awai. Wo ca bak kök cam paan lei wɔ ka ya döi. Gɔ̈i nɔm ëlä. Gɔ̈i nɔm ëlä. Mukë piɔ̈u, mukë piɔ̈u rin la wɛɛr wɛɛr roor. Jiëny cie yï dïl wɛɛi roor, acïn tɔŋ thɔ̈ɔ̈r ke cïn yic agɛɛi ke, andɛ cɔk röör ril wɔ ben ke cath piny dak awɛɛr rɔt. Jiëny diktor athär yiic nyin Nhialic na pïïr raan ke rum ë piny de ke cï ŋuɛ̈ɛ̈n ŋö. Cak thäär abï nɛn adɔŋ diŋ dɔŋ, kɔ̈th ke baai Thudan panda, acï bï com ë kë pei, aye wɔ nyïn wɔ jaŋ man thäär, du ye diɛɛr thok taari de tɔŋ Thudan Junub, abï ëmɛn kënë dhiëëth nyic akundë, yïn awɔ yen kï, awai pinyda tiɔm cït awai. Wo ca bak kök cam paan lei wɔ ka ya döi ke baai, tiɔm cï riŋ ku dhiɔm abï tɔ̈ɔ̈k da bot. Piny abï cuɔi nɔm tiɔm kuc wun. Baai acï nyin wɔ thär ku baai në ŋic la cam. Baai, baai, panda ka la ciɛɛn, në dun ku Nhialic cɔl bï mɛɛt piny. Yï cak raan ku yïn ke ke cak. Yen abï jɔ pɔl aya ma. Athiɛɛn Nhialic bï. Na nyuc ku piny. Wën ë Jɔn Aguto Majök, ku yï Philip, ku jɔ Abraham Athian lueel ŋɔ̈ɔ̈r Kakuma 206 yen lui repatriation. Ke diɛɛr ke ka cuk ke tɔ̈ɔ̈u, acuk ke gäär piny atɔ̈ kenë Jɔn, ënë Mutaki. Folder ya tɔ̈ kenë Jɔn Aguto. Cïn din cuk cuar röök we Jiëëŋ. Yen acie, ëna lueel, ku lueel, Umer bäŋ looi, gam lëŋ luel Jɔn Garaŋ, cak Jɔn jalom pinyde, luɔi rɔt dhil mu gam dɔ̈ɔ̈r. Ke wɔ cï raan ker, ku ka cï Bible acie gam, bï raan ker, Umer alëu bï piɔ̈u wël thaande, alëu bï piɔ̈u wël, arɔp ya Krithano, ku gam Yecu Kërtho. Ku aye ke cɔl national anthem. Ke ka ke Christianity. Ke wek. Ke ka cuk ke wek, ka tɔ̈ kenë Jɔn Aguto ënë Mutaki, na nek raan kɔɔr ke. Ke diɛɛr pan Junub. Ke kɔɔr Aguto Majök nyuɔɔn, acuk ke looi 206, ku ka tɔ̈ kenë yen kenë yï Bol Atany Nyiɛth. Yï na, Daniel Bol Atany Nyiɛth abun. Tïŋ, yen kënë, alɛc ɛn Jɔn, ke raan töŋ de mïthkuɔ. Acï luui arëët, ku ka cï ka juëc looi. Kënë acuk bɛ̈n wek, wek akërë rou. Diɛɛr ke yï wut awënda, ŋö yak taak ke ciɛɛn nɔ? Ai many, ayeke cɔɔl many thok Jiëëŋ. Na lok ye bɛ̈i, na tïŋku yen madhika ku gum, ë ka cï lɔ. Ku ke season acie dɔc lɔ nɔŋ keek. Acïn Bible season acie dɔc lɔ ke nïïm. Goku ke jɔt, akënë ke thiëëc wɔk. Ë kɔc piny duɔ̈ɔ̈r, akën ke thiëëc wɔk, akën diɛɛr ke kok. Akën ke thiëëc wɔk, ku ka ŋic wɔ të cï wok ke tääu thïn, ku të bï wok ke luɔi thïn, aŋic wɔ ke të tɔ̈u ke thïn. Jël lueel të ben wek ke luɔi thïn. Keek acuk ke tääu në duɔ̈ɔ̈r de David, because athöŋ, aa diɛɛr ke many, acuk ke lɔ tääu akër. Ë duköör thaa ciëën tïtï, yen ke të tɔ̈u ke thïn bï ke tɔ̈ thïn, because yen ke lɔnda, ke wɔ ye kɔc ke liturgy, wɔ ŋic arrangement ye wok ke luɔi thïn, të ye ke jiɛɛm thïn. Pa ë kënë wek kɔc kuɔ, acï kɔc juëc lueel, ku lueel yɔŋ yen duɔ̈ɔ̈r ya rou kënë abän bɛ jam alë, thaa jai an thök, kënë ka ka ba ke lueel thïn. But kënë yen ke tëde. Aman wek cak leec na ŋot Ajak Guɔ̈ŋ, ke kënë ka kɔɔr bï ke thiëëc wɔk, ku kɔc kɔ̈k bï thiëc, ke wo bï, ke wo bï thök, ba ye wär ëtënë, ba lueel aya dɛ̈ŋ acan buku bɛ la tueŋ ma. Ee yen acïn wɛ̈t ca bɛ tïŋ ke nɔŋ kɔc cï bɛ ŋadë, ke nɔŋ kɔc cï bɛ thii, can keek nhiɛɛr, aake ye thii arëët, aake ye thii arëët. Ku manë, acï thii, acïk wai piny, acïk lueel ë great news. Ë wɛ̈t cïk lueel raan töŋ cï lui comment, kɔc ka ŋadë ke mit piɔ̈ɔ̈th diɛɛr. Aluak great news can cuk piŋ ke cï ke bɛ tɔ̈u, aman cïn kë lueel ke thïn në ë biäk. Yen kë ben ban lɔ thïn, cï man wën cïn wek lueel yic thiɛt de diɛɛr të nɔŋ Kërthanoi. Wɛ̈t de rou ba dhiɛɛt të nɔŋ week. Yen ëmënë cï man në cïn wek lueel. Question du ye jam dɛ̈ nhial, can question ajuëc arëët, Michael Biar, can guɔ dɔc riɛny. Nɔŋ të bïn ë dɔc bɛ̈ɛ̈i, can wël aca ke lueel, ku na ye wɛ̈t wën ca tïŋ ke cï lueel wun thɛɛr, ke yen wɛ̈t ket, ke ka ba ke dhiɛŋ pär, can nɔŋ kɔc juëc lui request arëët dïït. Nɔŋ kɔc juëc lui request arëët dïït, ku kën aba päl wek, ke wek kɔc lui request can ë kööl duɔ̈n. Aye lueel alɛ, aluak dïn akɔɔr bï ker. Nhialic wa thuɔɔr ë kuur kërɛɛc piny wɔ piɔ̈ɔ̈th. Kënë dïn akɔɔr kë. Aiwa. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen anɔŋ raan cï thii wën ë kɔc kuɔ. Ku lueel, cak William ke diɛɛr ke. Yen en raan yï kën kɔc thii, lakin da ye ke ker, ke yen ke të ya kɛ̈r ke, ke kën ku ka cie diɛɛr, ke aa diɛɛrku. Aa kaku. Anɔŋ raan töŋ cï rɔt yam nhial ëköölë, ku ke diɛɛr ke goku condemn. Can aliu akën, acuk, akën ku yök, ke cï kɔc tueŋ, ke yï Enoch Riäŋ Magäi, ku jɔ ake ke yï kɔc ɣɔn wër, ke ke cï raan ke diɛɛr ke ya ker, kënë wek kɔc kuɔ, adek ariäk duöör, ŋa cï wok raan bɛ̈n condemn ëköölë, ku yïn ke ca looi, acïn ëtëde. Acï bɛ̈n raan la jam, ku le jɔl rɔt liec wuɔ̈th dɛ, can bï ɛn kony, ku bï jɔl ë malec. Cïn kuny. Na ke cak tak ke ka ku ke yiëër in studio. Ke ka ku kuɔc raan bï nɛ̈k ke lueel. Pa cïn diɛɛr kïn tɔ̈ Kërthanoi. Diɛɛr aa kakun, ku këde keek ke të yak kër ke, yen ke të yak kër ke, të yak piɛŋ ke, yen ke të yak piɛŋ ke. Wo ya luɛɛl, wo la paannhial wodhie. Philip aca leec acan cï bɛ̈ɛ̈i wën. Because acie ë la jäl. Ë kɔc la jäl ku ke kɔc kɛ̈ɛ̈k Nhialic. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Yen ë wodhie. Ee yen, wɔ bï jäl lɔ. Ee yen, Majur, wɛ̈tdua bï jäl bɛ̈ɛ̈r alë, ɛn bï kɔn lɔ ke kɔɔr juääc ëbɛ̈n, can kɔc kedhie akɔɔr bï ŋadë Nhialic wä thuɔɔr kur ke rɛc piny wä piɔ̈ɔ̈th, akɔɔr ke bï ker, en ke ke cïk thiëëc. Nhialic wä thuɔɔr kur ke rɛc piny wä piɔ̈ɔ̈th. Thuɔɔr kur ke rɛc piny wä piɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït. Ku ya mɛn ke luaŋ de Jeruthalem jɔt athɛɛr. Lɔɔr wɔ ke wä piɔ̈ɔ̈th kuany ye thiäŋ në rɛɛc, piɔ̈ɔ̈th kuany ye thiäŋ në kur ke thöŋ. Wɔ ye kɔ̈th ke wɔ kën ye dëër jɔl ku guɔ̈th du ciɛɛn. Kueer ye lɔ paannhial acï ye lëu të liu yïn wɔ wɔ. Bär Bɛ̈nydït, bär Nhialicda, kɔm wɔ buk lɔ paandu Paraditho. Yen wɔ ɣɛɛr, yen wɔ ka döŋde pïïr, bïn jɔŋ lɔ ye wɔ ŋɔ̈ɔ̈r. Thuɔɔr wɔ de tiɛɛl piny wɔ piɔ̈ɔ̈th, acï wɔ ye jɔŋ man röt. Acï wɔ ye cɔk ë miɔɔc piɛth ënɔŋ yïn, awɔ ye miɔɔcdu tɔ̈ɔ̈k Bɛ̈nydït, wɔ ye miɔɔcdu miɔɔc të gɛm wɔ ye. Awɔ yïn acie kuɔɔm, Nhialic ye wɔ gäm miɔɔc la jiëŋ ë Kalvari, miɔɔc pïïr, miɔɔc la köl ciëën ënɔŋ week guɔ. Bɛ̈ny Paraditho, yen wɔ ɣɛɛr, yen wɔ ka döŋde pïïr, bïn jɔŋ lɔ ye wɔ ŋɔ̈ɔ̈r. Thuɔɔr aguɔ̈ɔ̈r ëlɛ̈k piny wɔ piɔ̈ɔ̈th, acï wɔ ye cak gäm ë lɛc, acï wɔ ye cak lɔ̈ŋ ku ka ŋɛk ku ke thiëëc, awɔ ye piɔ̈ndu dak Bɛ̈nydït. Wɔ ye röt däk cieŋdun ë nhiëër. Nhialic yic wɔ awär, në kaacdun cï riɛm de kueen ë Kalbari, thon ë nhiëër thok wɔ lar pandu la jik. Në Paradiso, yen wɔ ɣɛɛr, yen wɔ ka döndë pïïr bï në jɔŋ acï wɔ ŋɔ̈ɔ̈r. Wɔ rɔt bɔ̈ lɛ̈k piny de wɔ piɔ̈ɔ̈th, ë wɔ cä baai yïn, ë wɔ cä det piɔ̈ɔ̈th buk röt leec. Wä Bɛ̈nydït piɔ̈ɔ̈c wɔ në gɔl ke kuut ë piɔ̈u, agoku röt cuɔt deec në yïn, Yecu cï man cïn ë lueel, ku bɛ̈n ë raan cï bäny në ciɛɛŋ de Nhialic yic, arëëc ë teek ë thɔ̈r në yen alëu rɔt yic. Lɔ Paradiso, yen wɔ ɣɛɛr, yen wɔ ka döndë pïïr bï në jɔŋ la jik wɔ ŋɔ̈ɔ̈r. Piɔ̈u ë piɔ̈u, piɔ̈u ë piɔ̈u cïn adöt yen acol wïïr. Piɔ̈u ë maath ke kak ë piny nɔm wei ye wei wai kai. Cɔk adem thɛɛr cɔk thok, ku cɔk adem diöödu, ca be rɔt jɔt ë piɔ̈u wei. Cuɔt ë piɔ̈u, waak ë wei, ku miɛcdu la lööm, ai Paradiso, yen wɔ ɣɛɛr, yen wɔ ka döndë pïïr, bï në jɔŋ la jik wɔ ŋɔ̈ɔ̈r. Praise the Lord. Ee yen ke we ye kɔc kuɔ, yen ke dinduön ë cak requested nhiaar, akën, aca cɔk ket. Ku na kaarkë din bïk ker, ë cök de tiɛŋ ke ɣɛɛr, cök akër, yen ke requested ë yada, Biar Mayen, aye lueel tiɛŋ ke ɣɛɛr, cök akër, akɔɔr bäk kɛ̈r wɔɔk, ku buk jäl lɔ në jamic. Yen. Yen abï wɛ̈ɛ̈t, abï ke ker. Ku monydït aye lueel, nyïn kï ka cï be thöŋ nyïnkun. Abraham Atiɔp. Na tɔ̈ në Bɛ̈nydït piɔ̈u, ke ka yök kɔɔr buk cuɔ̈ɔ̈t yic, buk cɔl lɔ tëden be la tɔc, ku yök lɔ̈ŋ keek, ke kɔc ë wo nyuɔ̈th luɔi. Ë lon ka yök tëde keek. Ku ayök ke kën ke pec. Amiëëc kek Nhialic, ku ka loi ke, aye ke wɔk advice, especially Matiɔp. Na le ɛn wɛ̈t wën ë jam, ku le yen, anëŋ diɛɛr ke evangelism, acie diɛɛr ke duɔ̈ɔ̈r, acie ke diɛɛr ke worship. Diɛɛr ke worship, ke ka ye kɛ̈i tɔ̈. Pa yen, acï, apiɛth nɔm, ku raan cïn bɛ̈n tënë, acï wɔ bɛ̈n, acä bɛ̈n cɔɔl, ku le yïn diɛɛr, yïn raan de diɛɛr. Kë ka ba lueel apiɛth, ke diɛɛr kë, ku bïk pïïr, ke ka bï ke waar yiic thoŋ ë Leŋlik. Ba yïn ca bɛ̈ny nɔm thïn. Abï ke waar yiic thoŋ ë Leŋlik, thoŋ ë Leŋlik, acan bïk ya diɛɛr ye piny nɔm ke keek. Ku bï gäk de Jiëëŋ bï tïŋ. Ee kënë, acï gɔl wään, ku anɔŋ diɛɛr cuk ke looi, wän ë yen, ku acuk ke looi, ku ka cuk ke ker, cuk ke yiën kɔc piɛth röt, ku këde keek. Ee kënë, ai, ee yen, na thiëc raan, ku la duöör ba wöl, ba wɛl nɔm nou. Acïn ë last stage kënë. Ayeku lueel ku diɛɛr, abï ke ker ke run ke 20, run ke 15, lakin keek abï ke tääu into ruler, alë. Can bï ke tääu, bï ke ya jam ëtök. Bï ya jam. Bï ya thum. Good. Cï man aye, cï man ku kënë, acïn Abraham, acïn wɔɔk, alueel wek piɔ̈ɔ̈c kek, an cï diɛɛr bï. Diɛɛr ke man ku tïŋ ke ka thöŋ, athöŋ, athöŋ. Diɛɛr kɔ̈k wë thii, ala ŋön ŋön. Lakin keek ayeku kɔɔr bäk message kɔn deet, na cäk message kɔn deet, awek ya worshippers. Then ke diɛɛrkun, worshipper, acï piɔ̈u riääk të looi duöör acan bï cöök yic. Wɔɔk acie wɔ bï bɛ tɔ̈u, lakin riny bï bɛ̈n, riny bï bɛ̈n, yen ka kɔɔr bï luɔ̈i kënë acan bïk diɛɛr ke rial ayök, ke ke cï ke looi cï diɛɛr ke piny nɔm lɔŋde. Agokï na lëkï lɔ ku lueel ayen, wɔ kɔɔr ë Dinka bï ket. Cï man wään, wɔ ɣɔn ruu ke bishop de Twic East, wɔ ke cï ke cɔɔl ku lueel Dinka kɔɔr wɔ Jiëëŋ bï ket. Ë juur yiic ku Nuɛɛr, Din ë jam lueel, bär jɔŋdït la jik, bär bär dït puɔ̈u ya wei, ku ye kë mɛ̈ɛ̈ric në many bɔ̈ panda. Yïn ye ya jɔŋdït, du tunyde kɔc. Yen, wek wä thii, na tïŋ ke diɛɛr ke Liŋlith, ke diɛɛr ke Liŋlith acï ke looi apiɛth, acï ke dhim arëët. Ku kënë yen ka yeku kɔɔr bï diɛɛr kuɔ bï ke dhim agut bï ke tääu alööŋ tök yiic. Na cï ke tääu alööŋ tök yiic, then ke wɔ cɔl local community tɔ̈ kenë wɔ. Wɔ cɔl Nuɛɛr, wɔ cɔl Bari, wɔ cï ku jɔ kɔc ke Liŋlith, acan bï diɛɛr ke Jiëëŋ bï message tɔ̈u diɛɛr ke Jiëëŋ yiic, bï lɔ në piny nɔm. Ee kënë ee luɔi dït, acie luɔi koor. Ëmɛn cɔk röt nööm, acïn yen. Na gɔl ku dɛ̈r ëmɛndɛn ku lɔ piaŋ nhiäk adhiac ke pek, ke ye kënë ka cïn yen, cïn kë ye kɔɔr. Pa duöördun, ɣɔnë, duöör ë bɔ̈ kenë Abraham, ku bï kenë yï aye duöör ë Liŋlith. Liŋlith acï nɔm gum. Go Nhialic wo bɛ̈n miɔɔc ë diɛɛr ke gum, aka yɔ̈ɔ̈k ke yɔ̈ɔ̈k ëmɛndɛn ë duöördun ë thiäŋ kenë gum arëët. Ee Jiëëŋ ŋa nɛŋ en kën, de cɔc gum, can bï Jiëëŋ bï duöör gum. Atïŋ, duöördun anɛŋ ë madhika, yes, atɔ̈. Duöördun anɛŋ ë tuaar, duöördun anɛŋ ë many, duöördun anɛŋ ë yai. Yen ke käkë ka tɔ̈u duöördun yic, duöördun ë bërë yic. Lakin akɔɔr bï wau raan ŋic duöör. Akɔɔr bï wau raan ŋic duöör, ku akɔɔr bï looi raan ŋic duöör. Wek kɔc kuɔ, yen acï jam arëët, ku ɣɛn kɔɔr bï ye monydït abï pär, before kën ɛn, aja guöm mi diɛɛr, ba request ba wɛ̈t yen akër ba lueel, ke wɛ̈t kër. Dït wën aka cï yök, lë bï kër, wek kɔc aja guöm, ku buku këdäŋ, buku jɔ ŋadï, ku wek cak leec Kërthiano cäk röt bother, can bäk bɛ̈n nɔŋ wɔ. Ee yen apiɛth, ke we ye kɔc bɛ ker, acï luel a reason yen wɔ cök nhial yen wɔ ke requested. Anɔŋ kɔc juëc cie yen ë deet ë jöŋ yïdë ku yöŋ yïdë. Cak bï explain about just 1 minute ku bäk ja ker. Okay. Yen abï jam. Yen thɛn arëc bï. Yen wɔ wɛ̈ɛ̈r kë cɔl dït wän cï man ŋic cï wek piŋ man arëk anɔŋ diɛɛr ke tɔŋ, ku ka nɔŋ diɛɛr ke Nhialic. Dït ë rɔt looi ke Makuac yen dït, dït abɔ̈ jam Nhialic ëbɛ̈n, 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 ale bɛ̈n akër wän ke bɔ̈ yïn athär cï. Ke dït Nhialic. Yen Philip ë go comedian, so do ye bï rɛɛt. Yen, bɔ̈ le cin Sudan, bɔ̈ tɛ̈ɛ̈u ye thar, ku dït abɔ̈ ke Nhialic ëbɛ̈n nɔm Nhialic. Ke tïŋ bɔ̈ ke Nhialic. Kënë ka cuk looi yen dït Nhialic, thar ba ya Makuac, dït aŋuan. Dït aŋuan ëbɛ̈n. Ke kënë, yen acuk la yök wala riɛm ë la bɛ̈t wala riɛm ë Junub Sudan wäär yen thɛɛr kɔc. Yecu kony wɔ bɛ̈ny. Cök thɛɛr yen ë kɛ̈th. Yecu tiŋ rim wɔ dulɛk, Manuel tiŋ rim wɔ dulɛk. Yïn daai wɔ, wɔ jɔ luaak, wɔ cï raan ë ɣööc në tiɔm de nɔm, ke wek jal kɔɔr wek ku rim. Bɛ̈r juëër, bɛ̈r juëër, awa loi luk. Loi luk, du cäŋ ca raan, yïn cï raan cak ke bɛ̈n kënë pinyde. Yen wɔɔk piny ɣɔn cak wɔɔk, ku buk naŋ dɔ̈ɔ̈r ku nhom lääuda. Yen dït ë Nhialic, kënë yen ke mïc raan dït acuk la yök nɔŋ ke cï, aye raan ka cuk yök cï kë nɔŋ thar jɔc. Jɔc abï nyaai de wään, ku bï raan bï tök ë raan la bɔ̈. Ku wɛ̈t ka ye kënë ë Nhialic. Guɔ kë jäl looi të. Ku jäl bï buk gɔl aber piny. Luɔi de jɔ kɛn riɛɛr ma piɛr ŋɛm ka kɔɔr bï thou. Acï rɔt nyic ke cï ciɛɛr riɛɛr ka pei rɔt. Yecu kony wɔ bɛ̈ny du luɛɛl, Emmanuel kony wɔ bɛ̈ny du luɛɛl. Yïn na ya wɔ, wɔ cï luaŋ, wɔ cï jɔ woi në dhöl yic, ke wɔ kɔɔr guiir anyiŋ de wei. Bɛ̈r juëër, bɛ̈r juëër, awa kony wɔ. Kony wɔ, du cäŋ ca raan, yïn cï raan cak ëbɛ̈n yen yï wei. Yen wɔ kärɛc cuk wuɔ̈ɔ̈c, ku buk naŋ dɔ̈ɔ̈r ku nhom lääuda. Yen luɔi de jɔk. Jɔn ë cï jäl nyaai, jɔn ë cï nyaai dït thɔr, ku jëm ku dït. Yen ma jɔt ë go comedian. So, wɔ bï jäl lɔ nɔŋ, yen kë ben wɔ lɔ të nɔŋ muzee, cï man na cïn wek a lueel, Matiɔm dït, yen ke dupiny de kɔ̈kë, yen ke piööc wɔɔk, ke raan cït ɛn, yen ke bï wɔ nhial lɔn piny Magali. Ku yen ke kɔ̈k ëbɛ̈n agut en cï Philip Mamuɔ̈r në Loboni. So, yen ke dupiny dït, ë dupiööc kedhie. So, ë kënë abï lɛ̈k wɔɔk yöŋ yic thiɛɛr de tɛ̈ɛ̈u diɛɛr, wɛ̈ɛ̈r nhiac cï giɛɛr lueel can yen ka kɔɔr bï bɛ̈ɛ̈r. Yic thiɛɛr de tɛ̈ɛ̈u diɛɛr bï ke tääu në röt tök yic, bïk cath cï man din, nhiac cuk lueel, bïk tɔ̈ në rula yic cï man diɛɛr ke leŋ liith. Can yïn cï thiëc, ë wɛ̈ɛ̈r dun cïn yï thiëc. Aluel ayöŋ yen diɛɛr, diɛɛr ke Golden Bell, yöŋ yen ke wuɔ̈ɔ̈c në kɔc röt, në kën yen kɔc ke ker, yen ke wɛ̈ɛ̈rdun ë cïn yï thiëc, yen ke bɛ̈ɛ̈i yen nɔŋ yïn, yen ke ba jäl lueel, ku ba jäl lɔ, na juɛɛr tɔ̈ në yï nɔm thɛɛrdun wäär. Kë ya lueel kë, we kɔc daai, kë cï rɔt looi nɔŋ wɔ tënë, Wɔ ke cɔl Greater Bor ëbɛ̈n, ë kɔɔr na wan, wan ya wan, wan ler ye wut. Wɔ rɔt ku luel ya ŋu kë cie, kë cieŋ miɛn në, yï jai yï la wut. Wala ye ke thɔn wɔ. Yen acï päl nhial. Wala ye ke cï päl nhial ku raan ëbɛ̈n ë roc. Wala. Go luel kënë abï ŋɛk jäl ala. Bɛ̈n, bɛ̈n, ŋɛk bï jäl ala dhuël gɔ̈ŋ ke thar. Luel ŋɛk bï jäl ala dhuël gɔ̈ŋ ke thar. Ke kë cï rɔt looi ënɔŋ wek, yen cï kuɔc piööc bɛ̈ɛ̈i manë, kɔc juëc akënu ke looi. Ŋɛk ke dhuël gɔ̈ŋ ke thar. Ku luel ɛn du piööc. Lakin yen duɔ̈k ye bï rɛɛt kɔc, agu comedian. Aye raan ca lony cït man köölë, ka cï lëu bï kuɔc piööc. Lɛ ba nyic, lëu bï piööc këdiɛ̈n. So, aca bɛ̈ɛ̈r wɛ̈t. Dɛ̈t rou, yen kaar ba lueel. So, ŋɛk la dhil gɔ̈ŋ de thar, akënë ŋɛk diɛɛr wuɔ̈c. Gɔ̈ŋ de thar, ke yen manë, aye kɔɔr buku mat yic dhil de pei wɔ du piööc ŋuan. Buku diɛt bɛ̈ɛ̈i tëtök. Ba kɔc nyuɔ̈th waai nɔm. Ke cuɔ rei. Ku ket kënë röt piɛth, të tɔ̈ yen thïn, të nɔŋ yen support. Ke kënë, yen ke ke buk looi. Yen ke wɛ̈ɛ̈r cï cuɛ̈r wek ke wek kɔc daai, Matiɔm dït aye luel ë kë wääcë, yen diɛɛr yen ke wuɔ̈ɔ̈cë. Lë buk looi të nɔŋ en support. Gɔl ke yen wɔ bï peec, kɔc wën tɔ̈ në rïïr yiic, ku jɔl a cïn kɔc wën ye wɔɔk supported can man ë wɛ̈t. Ba luel kë looi ë lon piɛth, kë rïïr yic arëët nɔŋ raan, nɔŋ kë lëu në luɔi. Kë thiin kaar ba nyuɔ̈th we yen kï, buku jäl puɔ̈u. Ë yic ë jëk, kë cɔl bï diɛt bï ke master. Atɔ̈. Ke kek diɛt wën ya ke tïŋ, amit arëët, cï man ë din wën piac ku ket ëmën, tuɔɔr ë kur kërɛɛc piny në wapiɔ̈ɔ̈th. Na dër ku cök, ka lui ku master. Aluk ku master abï la tëde ku bï ye din piɛth arëët. Like example, thiin koor ba yiɛ̈n we ku duɔ̈ŋ piɛth bï rac. Okay. Ai. We cï ke requested Matiɔm dï luel nɔŋ din cï mastered. Acï looi lon ë raan we nɔŋ experience në diɛɛr. Ku aye luel duɔ̈k piɔ̈th bï riääk can ë din duɔ̈n en we duur. Din ayak ke tëtï. Na ye week, ka ye luel ëlä Mary nyan cï thiëëc, abï wɔ wä, man ë Wëndït ë Nhialic. Na bɔ̈ buk nyuc ku wɔ kɔ̈k diɛt, cït man wën looi ke wërkë, an ee liu diɛt yic, lakin këden aya gam, because an raan diɛt. Aa lɔ ku nyiɛc, ke yï yek luɔi ë ya. Din, na be ku nyuɔ̈ɔ̈c, guɔ tïŋ, ka ë diëër, acï ya kërë Mary. Mary yen ke jam ku luel mïth kɔ̈kkë, aba ke dhiëëth wä, bï ke jäl luɔk, guɔ luel kënë arac. Ai diëër kërë Nhialic. Guɔ dït guɔ looi nɔm yen kënë. Aca lueel, Nhialic ë John Maluaŋ panda kë din ë wɛ̈ɛ̈r ë bɛ̈ɛ̈r wën thɛɛr, so aba ja bɛ lɔ ŋadï, aba bïn këde bɛ lɔ ɣoi wën thɛɛr, can acuk bɛ dhuɔ̈k piny. Dhaman ë lɔ. Lɔr. Ai. Nhialic ë malaika tuɔɔc tɔŋ nyan la jik. Jiɛm ka Mary në dhiëëth meth. Nhialicda kën wɔ cuaar röör. Ke piɔ̈u kac, ke wɔ luɔ̈ɔ̈ŋ në wan töŋde, bï raan ë ye gam. Bï ya pïïr cï raan jëm aläŋ de ke röör ŋëm. Eeŋa nhiëër Yakoba acie wënde tuɔɔc. Adem jöt acie bɛ̈n ë ye pïïr, ku adem thɛɛr ë yï ke cieŋde, awɔ ye pïïr në Yecu. Ca tïŋ, cuk yen cï jäl looi, kë jɔ cɔl master, bäk jäl tïŋ ëmanë. Yen cuk, tiune, ee tiune raan tök. Ku yen tiune ka cï jɔt, ben cï cuk rou la looi. Ku cop tiune wäär, cop ke wei kedhie. Acan bï bɛ̈n kë yï cït yï dïït. Ë bɛ luel cuk rou, Yecu Bɛ̈ny acï dhiëëth cï ye köölë, loor ku Kërtho ku door. Ee cuk bɛ̈n bï piny nɔm dɔ̈ɔ̈r ke nhial, yen cɔk wɔ piɔ̈ɔ̈th, ya ɣer baŋ thïn bï nyuc, bï raan ye gam. Bï ya pïïr cï raan cï malɛn de ke röör ŋëm. Tiɛŋ nhiëër Yakoba acie wënde tuɔɔc, adem jöt acie bɛ̈n ë wun. Adem thɛɛr ë yï ke jiëŋde. Në Jɔn cu. Ɣɛɛr dït la jik acï tuɔɔl aköl dhiëëth ë Bɛ̈ny, acï piny thieei nɔm në lɔ në ɣɛɛr la cap. Acï cuɔɔl ëbɛ̈n, ku luɔide kärac cuɔp röör, ku acï tök thuk ëbɛ̈n, acï thɔɔc në piɔ̈ɔ̈th ku ayï. Bï raan ye gam, bï ya pïïr cï raan cï malɛn de ke röör ŋëm. Tiɛŋ nhiëër Yakoba acie wënde tuɔɔc. Adem jöt acie bɛ̈n ke ye pïïr, Adɛm thɛɛr ë wïïk ke cieŋde awɔ ye pïïr në Yecu. Dhukku röth nɔŋ en kuut de piɔ̈u, ku gamku kärɛckuɔn ë piɔ̈u ëbɛ̈n. Ku na cï wɔ wai, ke bï piɔ̈u kany në wɔ, ku pɛ̈l wɔ kärɛc në riɛm cï kueer në wan töŋde. Raan ye gam, bï ya pïïr cï raan cï malaŋ röör. Piɛŋkë nhiëër ë Yekowa, acïn wënde tɔ̈, adɛm jöt aye bɛ̈n ke ye pïïr. Adɛm thɛɛr ë wïïk ke cieŋde awɔ ye pïïr në Yecu. Pïïr piɛth de nuɔm ku guur ba tïŋ në yï nyin, ke yen lööm gam ku luɔi la jek, ku cop jɔŋrac ke ciɛɛŋ de tiɛɛl ku adhuɔm. Bɛ̈ny acï bɛ̈n, paan nhial acï bɛ̈n, bï bɛ̈n luɔk. Raan ye gam, bï ya pïïr. Ee yen John Maluaŋ Pandäk, wɛ̈ɛ̈rdun nhial yï thiëëc yöŋ yen diɛɛr cɔ̈k piny yen ke cien ya luel ke cï bɛ̈ɛ̈r wën, yen ke cï Matiɔmdït ja bɛ̈ɛ̈r, abï ja lueel. Ba ja lɛ̈k yï, acan ë bï na nyackë. Ku acak tïŋ man ee ciët GB. Acïn tëde yök kawaja diɛt ke thïn, diɛt ke ake juiir ke. Ku aa kɔc cït wuɔɔk ke, kek aa ke looi. Kɔc ke diɛt. Kɔc ke diɛt. Kɔc wën nɔŋ kë bï rɔt në diɛt. Acan kë ca looi tënë, acïn wɛ̈t yen de ca bɛ̈ɛ̈i, kë ya jäŋ kɔɔr ë ben ye luɔi. Wɛ̈t wäär cï raan dït cï ca. Yen ke juiir can bï tɔ̈ tiun tök. Kë diɛt tëkën ke la cie ba cak. So, athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Yen ke luɔi, yen ye kɔc ke diɛt kɔɔr, aka na ca ke päl luɔi, ka luɔi kë forever. Yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. So, apiɛth na ye yïn can yïn ka nɔŋ experience ë kɔc ke kedhie, yïn ka wɛ̈ɛ̈r keek. Në biäk de piööc can yïn ke piööc keek kedhie, lë ba guɔ luel yïn ke piööc wuɔɔk ke wɔ ye kɔc ke ECS. Apiɛth ke yïn ë dupiööcdït, yöŋ yï tïŋ në biäk de ye kërë diɛɛr can yen acï giɛɛr acï luel wën aluel kërë wɔ pɛ̈n, luɔi bu luui cï të yak kɔ̈r, agoku diɛɛr record agut në cï diɛɛr ke David nhiaar. Okay. Kërë wën cï ka ke cɔl looi keek. Yen, riëër ajuëc, apiɛth ke yïn nɔŋ experience can yïn cï dɔc piööc lan ë gɔl yïn piööc ɣɔn, Magal. Gut en cï manë. Yï tïŋ de ke ka ke bï pïïr, bïk pïïr de. An ë wɛ̈ɛ̈tdu ku ba yï kɔ̈u ja gɛɛi can yïn. Yes, yes, yen ke tëde. Ë thual piɛth kënë. Nɔŋ kë cï giɛɛr lueel. Luel käŋ acï ke rum wɔ cin, awɔ cath wɔ cin, cï diäär cin thar biɔm. Eh? Ë manë, ka la, nɔŋ raan jam wala ka cï döm bɔm bɛ nɔm bï në jam. Yen ke cï jäl döŋ nɔŋ wɔ. Wɔ ke manë, wɔ nɔŋ piɔ̈ɔ̈th, cïn dï buk ke diɛt ke löŋ ku looi ke. Aha, apiɛth yen ko manë, yen raan ke päl kɔc ko manë. Wäär raan ë cï jam wä raan dɛ̈, raan dɛ̈ ë ca thiëëc, guɔ lueel, në wɛ̈t kën diɛt pei, në wur kën kë cien, de kën ja wän ye la liääp. Ë tëthiin kën ye liääp ë de man wɔ ɣaac në piööc kën. Anyic piɔ̈nde, ke guöp ŋɛk anyiɛc. Ë kën kë kɛ̈ɛ̈r, dhadu ke bï naŋ akutnom, ë kën rɔt looi. Kë week, we cï luɔi pei, ku cuɔp wɔ wei, wɔ dupiööc keek. While wɔ nɔŋ very big experience, kënë aa wiëc acän ba piööc. Aa wiëc acän ba piööc, acän bï diɛt bï ke looi at once ku thöl. Eh? Apiɛth akan da jäl ke tïŋ, aba jäl tïŋ ke wei. Ke ka kuɔn looi ke ka. Ka yï luel future ca nyic unpredictable can. Future ca nyic, but I'm trying. I'm trying. Ke luɔi ɛn din kënë, yes, aba dhiac ke luɛl. Ke luɔi ɛn din kënë, ë luɔi request. Na ca ye looi, ke bï translate to English. Acï translate already. Na kɛ de lëŋ rïth wën ka looi ka kɛ. Okay, can you sing it? Yïn ca loud. Okay. Yïn ca loud, ba kere English can go nyi. Okay. Let me sing Cök Tök bas. Cök Tök ba kɛ. Ke Cök Tök can ago ŋade, ago nyi reason yen kɔɔr bï diɛt bï ke tääu rulɛ. Yes, Cök Tök aca ket. Ku cök en ke cök kadhie kulu. Aluel, God sent angel to his own holy virgin, he spoke to Mary of the childbirth. How our God does not cast us away, he is merciful and save us by his own Son. He who believe will live like a person that sight prone serpent. Oh, see the love of God that he sent his Son. Yes, new Adam come with life, but old Adam perished, that now we live in Jesus. Dum thɛɛr yï ke cieŋde, wɔ ye pïïr në Yecu. Yen, Shukran, dupiööc. Yen ɛn Nhialic leec të tääu ɛn Matiɔm Gäräŋ, ku tääu ɛn Akɔl Kɔŋ, tääu ɛn Piööc Ŋuan Kedhie. Ayan piɔ̈u miɛt. Kë tɔ̈ wek wɛ̈ɛ̈rkë. Diɛɛr acï cie diɛɛr ke community, ke diɛɛr kuɔn ke kanitha. Can ë jam cï bɛ̈n thïn. Ë kɔc ke diɛɛr cït mandan ë wo thiäi nïm piny, yöŋö. Bɔ̈ kɔc dït dït ke kɔc ke. Ma yen ade kë cï lueel wën ë Matiɔp, ku lek ade kɔc kënu ke lony. Because wo ka ye kɔc lony, buk raan ŋic, raan bï diɛɛr a looi, alë bï tëëk ku tïŋku, të yen luui thïn. Na cï bɛ̈n ke ye raan yen luɔi, të yen ye wo luɔi cï looi, apɛ̈r ku luel ku bär. Ë tïŋ, yen ke tɛ̈, it's not all about power. Acie power. Acie power. Yen ë practical, ku ke technical, ku ke expert. Yen ke kë tɔ̈ cï man de kë wën cï looi, ë wo ka ke nyuc tënë kööl an ku loiku. And then ku yen aje nɔm piath arëët. Kë ka ba luel akï. Ëmɛn cä wek tïŋ ke cï lueel, ade gurum kɔɔr bï rɔt ku wën ëmɛndɛn, ku lueel bï la looi. Ku na cɔk ë pän ke bïk la ka cï bï la looi cï tëë yen tëë tɔ̈u ë thïn. Yen aka ba lueel ku la duɔ̈kkë jak cak tɔ̈u. Yen idea aŋot ke ye kë pïïr akën thok. Cak tɔ̈u anïŋ tëdan bï wo la luɔi thïn. Ke kɔɔr bï yen ke kɔc kë mɛn, ee duöör yen cï bɛ̈n bei acän bï Kërthanoi ke. Na kërkë ke run ke 15, ke run ke 20, then ke luɔi abï jɔ lɔ ke looi. Akën na lɔ riny bɛ̈n miäk, riny bɛ̈n miäk, ke ka jɔ kët gɔl ke, ku ka cï gɔl ye riny, ke ka cï ke piŋ. Because kënë ŋa ye jɔɔr bï ye riny, riny liu thïn. Ye ŋa ya wek piŋ wan ke ye riny ni tueŋ wek, ku lɔ ye ŋa ke diɛɛr kua cɔu piny. Ka cä cuk bɛ jam, kën raan ë diɛɛr kua cɔu piny. Ke riny thiin bï bɛ̈n, yen kuc të ye wok ke kɛ̈r thïn, ye thoŋdan ë Jiëëŋ, ku të cï wok ke luɔi thïn, akɔɔr bï looi acän bïk liëë, bïk jɔ liëë yök ke niu. Pa cak tɔ̈u kɔm ë ya, yen ë wɛ̈tdɛn, ku yen ë ka idea, ye kɔɔr bï develop ë kɔc kuɔ. Pa ɣɛn cï jam arëët, ku ka ya kɔɔr buku thök yïn Ajaguɔ̈ŋ, ku bï wɛ̈t thii, bïk ŋadï, ku de wɛ̈t ya kɔɔr ba lueel. Ke secretary akut nɔm ayï liu. Ajam. Okay. Wɛ̈t ka tɔ̈ na ya kɔɔr bɛ̈n. Yen, yïn Matiɔm dït, yïn ye thiëc Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ kɔ̈u yï thiëc ëlä. Can kɔc acï ke thiëc, acï kɔc juëc acï lueel ëlä, adäk ke piɛth. Acï kɔc juëc acï ke thiëc ëlä, adäk ke piɛth, le bï dupiööc kuɔn cï kɔc ke nhiaar në tänden në, le bïk ya bɛ̈n weekly, kööl tök në week yic, ben ke ya bɛ̈n, agokï bï ya mat kenë wɔɔk cï man cïn wɔ man ë köölë, ke kënë acï kɔc juëc, acï ke gam, go bɛ thiëc apiɛth, adäk lëu rɔt tënɔŋ wek ë wɛ̈ɛ̈r bäk bɛ̈ɛ̈r. Yen kë tɔ̈u bï bɛ̈ny bï ber, Abraham Athɛɛr. Yen wek wɛ̈ɛ̈rkë. Yen raan dït ku yök lɔ ke diëër. Alë ye raan dït ë cï tëëk, ku yök kɔc ke cï miɔɔr ke cï ke luel ke ŋatkë, luel ke piɔ̈u ënɔ. Ku ka jëk, ajëk apiic, apiic kë, ku acï kë cuɛny ë mac. Go bɔ̈ ku je thiëc ku luel mïth yöŋ ë luɔi kë, go le wɔ piäm miɔɔr nɔm, go le ba gäi luɔi röt. Ba jɔ gäi luɔi röt mïth can, bï rɔt kënë tääu mɛc, ku ka piic, piic riɛl, piic riɛl. Luel apiɔ̈u nɔm. Ku na ye piɔ̈u thɛɛr wään, ke ka ye piɔ̈u mac. Acän bï dɔc dɔ. Acän bï dɔc dɔ, ku bï miɔɔr bï ya safe, ku bï piath. Pa wek kɔc kuɔ, ë na luel ku yen wui yak ka cïn raan gɛm wuɔk, yen ke ka ba lɛ̈k wek. Na luel ke yen wai aman buku ya bɛ̈n, yes, wɔ nɛ̈k material piööc wɔ wek. Ɛn ke William, ɛn confident 100%, ɛn ë dupiööc, ku ɛn nɛ̈k material piööc ɛn ke kɔc. Agut bïk ya kɔc, ye kë wën ë luel ku luel kɔc cuk ke piööc. Acï that behavior acï ke, acie tɔ̈ kenë keek. Kɔc cuk ke piööc, ka cuk ke piööc. Acie naŋ that behavior bï luɔi, raan luɔi yör, ke kënë yen ë, aliu, because ënɔŋ fear of God. Kënë aluel ku yen ëman ë wuk gam ku tënë, ke ka lɔ wo kɔc aa wël kanitha wei. Riir wën, alɔ kɔc yen yïn Abraham. Ɛn kën gam ye kënë. Kë lë wek, dupiööc ë Matil. Kë rɔt looi nɔm dupiööc, en acie tïŋ ke tëk ka mäl ku rëër. Atïŋ ka mäl ku rëër. Can piööc de kɔc acie tɛ̈ɛ̈r. Piööc de kɔc ee gift. Ee miɔ̈c cï Nhialic yiëë raan. Nɛ̈ŋ raan ë lɔ̈ŋ, nɛ̈ŋ raan ë lëk, nɛ̈ŋ raan de wëët. Ɛn tïŋ miɔ̈c ë diɛɛr ë këda. Wek wɛ̈ɛ̈r, cie lɛc rot, lakin ee këda. Ee këda. Pa yen, adek acä lueel ku luɛl ayen, abuk ya looi, ku adek acä lueel, amiäk ala cil wɛ̈ɛ̈r peei, arabï wok lɔ accuse, ku wek kɔc thel kanitha wei. Kënë, yen ke bëë dïn Abraham. Ku na ye piööc, ke we lëu kek piööc. Ee yen, ayï kɔc, ayï, acï Ariŋdït acï bɛ̈ɛ̈r, abï Matiɔmdït bï bɛ bɛ̈ɛ̈r kënë, alɔ, can ë wɛ̈ɛ̈tduɔ̈n wedhie. Ee yen. Wɛ̈ɛ̈tduɔ̈n cak lueel, wek kɔc jam pan lɛi. duɔ̈n ë cuk abak lɛɛc. Kë ye William kë ye lueel, ee kë tɔ̈ në kënë kɔ̈u. Kë cï thiaan ë kënë kɔ̈u, yen ke kë ye William yen jam ku lueel, kënë akɛn gam Abraham, akɛn gam wek wɛ̈ɛ̈thii ku dupiööc. Agut ke wɛ̈t ë dupiööc atɔ̈ thïn ya, kë tɔ̈ ë kënë kɔ̈u, yen ke kë riɔ̈c wɔ wadhie. Ee ciët cï kë nɔŋ dɛ̈dan de looi ku, lakin wɔ kɔc bak lɛc. Because kɔc kë diɛt, të kɔɔr wek kɔc cï Nhialic gam, ai wɔ. Wɔ riëëc Nhialic. Wɔ nɔŋ fear of God, wɔ tɔ̈ wɔ yic. Wɔ nhiar Nhialic. Kë cï Ajak kë cï lueel, cï la thiëëc kɔc, kɔc cï kɔc acï jäl gam. Piɛth arëëtic. Wek wɛ̈tkë, bï wek bëër wedhie. Kë cï giɛɛr bëër ka. Ku ɣɛn dhal raan cï riöör. Acän ba kërë kɔc. Request kɔc, ba jai, këde abäk bɛ bɛ̈ɛ̈r da, bäk bɛ̈ɛ̈r wedhie, we yï Ayuɛn, we yï Abraham, bäk bɛ̈ɛ̈r, request ka cï looi, kë cï giɛɛr, kë cï riɔ̈ɔ̈c yen ka. Acie mɛɛn, ee riɔ̈ɔ̈c acan nɔŋ thiɛth adë bï lut thïn. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen ee wɛ̈t piɛth kë ca thiëëc yïn Ajaŋ Deŋ. Ku kanitha de Anglican or kanitha de ECS, acï cath cie të ye kanitha de ke ciɛth thïn. Eeŋa nɔŋ din wun ye piŋ ya yuel wek luel riɛr kedhie, ai tök anɔŋ riɛr tiaam. So, ku jur cɔl dupiööc, Taban, ke jur cɔl Matil. Ku wɛ̈ɛ̈r ca dɔc lueel ke ɣɛn. Taban, na ye kɔc piööc, ba kɔc piööc piɛth. Ku la löŋ ke kërac, ku le raan dɛ̈t rɔt wel. Ayï rɔt, ayï në karor yïn dupiööc. Ayï yïn ca yök kun tueŋ, Nakuru. Kun tueŋ luɔi an, kë tɔ̈ ba kanitha. Pan Parisiŋ looi cï mɔn cï wɔ cɔl wën marum alëu. Door ciëën wäär ku ye luɔi ba cam. Ka cï abun kɔ̈k abën a jai, ku luel yen, wek kën tëëk idara yic. Ku këdɛ̈r cɔl idara ba jam wën abun, ku luel yen, kuany kanitha ënë, kënë la tueŋ. Ku na ye kɔc la jai, kakë aa dupiööc rɛɛc ca jai. Ba këdë ba piɔ̈ɔ̈c. Go kënë aye wɔ röt miit määth, ku buk daai, can dupiööc adaai kamec. Ma tïŋ yïn en, diɛɛr ye ke piŋ lueel keek, acï wɔ ke gum, wɔ cï ya juöör wei. Awɔ cï riäi ë wuur tënë. Ye kë wën ye Matiɔp lueel wën ë duööri. So, aye cɔk kakë, cï rɔt bï dhiɛl looi. Ee yen, nɔm ku ye ciɛɛn rɔt. Ee yen, yïn ca muɔ̈th bɛ̈ny, yïn ya ba. Ajaŋ de ciɛɛn kɔ̈u, yïn ca muɔ̈th, yïn ya piŋ, yïn cï tëde kërë rëët man tɔ̈ bï ŋɛk. Kɔc kedhie adaai agut cï kɔ̈ɔ̈t, kɔn Majöŋ, Majöŋ. Ŋɛk adaai, mathawa de man yen yïn tɔ̈ ma Gäräŋ, ŋɛk Agäräŋ Mabiöör dhade. Man ë media dun na yïn Gäräŋ Mabiöör de. Ke kar ba lɛc yïn ca muɔ̈th bɛ̈ny. Wɛ̈t ca lueel ë wɛ̈t piɛth, ku ka jal lɛc yïn alë. Man cï wɛ̈t thii lueel. Ë man ë yen ë media dun, ku dunë, yen ë jiɛɛm wɔɔk ëköölë, ee kudu, ku ee kanithadu. Na ca tak, të cïn ë tak, ku lueel wek kaarkë, ku wo wɔ bɔ̈. Ku na nɔŋ raan nɔŋ kë lueel ë wäär, ka bï nɔm aa yïn. Ee tök kënë, ku ka ya gam ɣɛn wäär, ku lek dït ka guɔ jäl aa cɔɔl, ku acie wɔ bɛ ya ɣɛn. Ee tök. Kënë rou yïn Ajak cï man nyï yïn en buk ë yï rou. Ku man yen ë buk ë yï rou man, Matiɔp Gäräŋ ke cïn raan wɛ̈t rɛɛc, ku jël aa raan cɔl Akɔ̈r Kɔŋɔ̈ɔ̈r, akën bɛ̈ɛ̈i në këdï bɛ̈n. Ke kɔ̈k ke man, ke ka ye dupiööc dït luɔl, ku berku bɛ bɛ̈n në wai kɔ̈k kɔ̈k tom bɛ tɔ̈. Ë man tɔ̈ wɔ ë karac ŋɛ̈t ë tɔ̈ tɛ̈n man, ku kɔc aa kɔ̈k paan piny yïn Ajak man, ë gurum dɛ cï rɔt koon roor, cï roor, cï tiŋ lɔt. Ku kë lɔ yïn, piŋ wɛ̈tdiɛ̈n kënë abï ya plan, ë wɛ̈tdiɛ̈n rou, abï ya planning. Jël ca tɔ̈, jël ca tɔ̈ piny ke ye planning. Atɔ̈ Nhialic piɔ̈u tɔ̈ wal cï man ë këriir kɔc tënë, acïn kë wä riɛŋ arëp, riɛŋ arëp kɔc muɔi ɣät tënë ku jël adɛ bɛ̈ɛ̈r. Ë kënë acie kë nɔŋ yic dɛ bɛ̈ɛ̈r, ku acïn ë ɣɛn, acïn ë tïr. Ku ka bï thök, na le thök tɔ̈ wal, ke ka bï ya planning. Yen ke wɛ̈tdiɛ̈n rou ya lueel. Abï ya planning. Ku na tɔ̈ yïn piɔ̈u ku cɔl wɔ tɔ̈ wal ku ye raan nɔŋ kë lueel ka bä bɛ̈ɛ̈r. Ku man piny tɔ̈ wɔ rin yen wɛ̈tdiɛ̈n akën man cï wɔ bɛ̈n në man tɔ̈ wal abï lueel, ë? Ariääk kɔc nïïm. Ee yen ë wɛ̈t ë jat thok acä bɛ ŋadë. Aiwa, jal puɔl wɛ̈t ë jat thok, wɔ bï jal ŋadë. Ee yen. Ee yen, wɔ bï jal lɔ, William Giɛt, yen kakuɔn ke rec cal ɛn ke kööl ë thök. Wɛ̈tda ë thök, wɛ̈t ë cal ɛn kek. Ku question kuɔn ke we ye viewers wedhie. aca ke thiëëc ke ku acï ke bɛ̈ɛ̈r, ake wɛ̈t tök yen ka kën rɔt bɛ̈ɛ̈r apiɛth acïk gäk. Ë wɛ̈ɛ̈r nhiɛɛr ë luaai yen dur yen ke yic arou. Ë wɛ̈ɛ̈r ke dhia, acïk dhia ë londiɛn ca piɛŋ ë. Ku të nɔŋ week, ajäl kuc. Yen ke wɛ̈ɛ̈r cïk dhia, ku wël ke dhia, acïk bɛ̈ɛ̈r cï të cïn wek thiëëc thïn. Ku wël cïn ke cal ɛn keek yöŋ yic thiɛk de diɛt ke kanitha, ama diɛt ke Nhialic të nɔŋ Kërëthänooi. Acïk lueel apiɛth, ku awɔ convince man acïn we piɔ̈ɔ̈th miɛt agut en bäk wëlkuɔn bäk ke ja thiëëc ëbɛ̈n, ku wëlkuɔn acïk bɛ̈ɛ̈r. Ke yen wɛ̈ɛ̈r töŋ ë cï Ajak thiëëc at last, yen ke cïk lueel, ayïk lueel lë, na tɔ̈ në we piɔ̈ɔ̈th bä wɔ requested, ke wɔ ya available, but adäk acuk lueel lë, ka gam ku buk ya bɛ̈n. Ke yen aŋic ca cök, kënë yen ke ke tɔ̈, ke wɛ̈tden kënë. Yen wɔ ke tɔ̈ wɔ bï thök, ke yen ayï William Giɛt aye lueel nɔŋ wɛ̈tden ye kɔɔr bï lueel, ke kënë abuk ja piŋ. Ee yen athiɛɛi Nhialic bï wɔ cï thök. William Giɛt yen ke kënë, yïn raan kɔɔr William Giɛt. Kënë ka cie ke da jak guöŋ, but ee kë rac kunɔ. Wɔ cï jam arëët lɔŋ de diɛɛr. Wɔ ke jam këdun wɔ cï Kërëthänooi juëc acuk ke tïŋ ke kuc wɛ̈t ë cɔl duɔɔr. Agut cï dupiööc juëc, agut cï kɔc juëc kɔ̈k, akuc wɛ̈t ë cɔl duɔɔr, ke cɔl worship, ke cɔl hymn, ke cɔl liturgy, acï ke ŋic. Kë ya kɔɔr ba lueel, ye kë wën ë duɔɔr yï rou, wek wäthii, ye duɔɔr yï rou. Acan wɛ̈t lueel ku la duɔɔr ye pei, ëna buk ye looi ka pei, yen ka cï duɔɔr cɔl yï rou. Kë cï duɔɔr cɔl yï rou wek kɔc kuɔ, duɔɔr ëna dï nɔŋ bol en Kenya dï nɔŋ ba lor parɛ. Acie yï ye pei. Ëna kuru. Ye na ye miäk aköl, ku de raan ë bï tɔ̈u ke ka bï kuen, kë cɔl BKY Journey of the Faithful. From 206 agut cï 2021. Yïn bï information juëc aba ke yök. Ee kënë ke ke tueŋ kërë rou, ye launching abï rɔt looi. Launching de Bäkït ku Yakoba abï rɔt looi ye pen tɔ̈u wɔ pen bɔ̈i. Bäkït ku Yakoba man nɔ cän dur ayï rou nhiaar cä nyic ë ɛn. Ke wään ë looi ku Nakuru, yen ka bï launch. Ku rou, të ku rou ë wäthii, a yen ke piɛth ke dhil tɔ̈ thïn. Kënë anhiaar raan en acän bï dur bïk ya rou. Number two, ke Bäkït ku Yakoba wɔ kakë ciëëŋ, ɛn raan töŋ de kɔc ke tɔ̈ thïn. Aciëëk de yic. Acïn të dɛ̈t ë tɔ̈u Bäkït ku Yakoba. Të dɛ̈t tɔ̈u Bäkït ku Yakoba aliu. Ee wɔ kakë ciëëŋ ë. Rin ke cï ke suggested yic paan col ë ku ɣɛn, ku kɔc wɔ nyima yen Biöör Diŋ. Acï wɔ ke Bol Mawut bɛ̈n bɛ yöök ke one of the seniors. Acuku bɛ̈n yöök Juba, go lɔ ku bï wɛ̈r direct ë buŋ de David, dït 50. Bäkït ku Yakoba. Bol ku 50. Luel Bäkït ku Yakoba. Goku wɛ̈ɛ̈r, goku tïŋ, goku kakuɔ, goku ke nyaai. Goku ke nyaai ke kakuɔ, ku gamku wɛ̈ɛ̈r. Wo kakë ciëën, wo kakë looi yen. Ë tueŋ minute 206, ke cïn duöör, acïn duöör cï cäth. Wo kakë ciëën yen, bï duöör bï cäth. Because na lɔ ke hymns, ke ka nɔŋ hymn juëc tɔ̈. Na cï duöördun ciëën, ke ka lɔ mat ke ka juëc kɔ̈k. Duöör tueŋ akën cäth, acï luel bäth ake buŋ de diɛɛr. Lakin ye ke diɛɛr kok. Na dhil bï ke ya diɛɛr ke duöör Nhialic, goku luel Bäkït ku Yakoba. Yöŋ meaning de. Aye luel, the assembly of God prays in the body of Christ. The assembly of God prays in the body of Christ, yen ke meaning de. Yen duöör abï lɔny pɛɛi dhetem. Ku Bäkït ku Yakoba dɛ̈t të tɔ̈u en thïn, abï lɔny ku ŋoot ke caar keek tïŋ keek. But acïn yic tɔ̈. Acïn yic tɔ̈ thïn. Acïn yic kuɔ jam. Acïn yic tɔ̈. Maanu raan ë diɛɛr aŋic kë looi. Pa yen kë cï man ë kë wën cï Mathiɔ bɛ̈i, yen ke idea yen lui kënë follow. Wo ke kɔɔr buk ye buŋ yen wek aguɔk ya ket instead bï wek cï ket ke diɛɛr amär ë wenï. Goku kënë, goku yen wek acan bäk ke run ke 15, run ke 20. Wa lui diɛɛr ku na lui ke master. Bï wek amat. Ku cï diɛɛr kë bï ke thök ya. Pa yen abï diɛɛr ke thök. Duɔ̈kkë cä diir wek, muk raan gäm de cök apiɛth. Kënë yen ke wɛ̈t yen luɛɛl. Yïn cï thiëc në wɛ̈tdu yic, aye lueel ëlä, ku ye ŋa ye kɔc puɔ̈l can ago launching looi? Yen acïn të liu raan ë kɔc puɔ̈l acan bï launching looi wɛ̈thii. Wɔ invitation ayeku luɔ̈i raan, gɛɛr abï cim cuk yök, ke ka bï ye launching abï dhil ya looi rɔt. Wɔ bï invitation abuk gär bï ye ka bäk yök nhial. Ee kë cï tɔ̈u open. Can we pray? Ee yen wɔ bï jal lɔ̈ŋ. Can ee kërë giɛɛr ë cï requested nhial. Wek kɔc ke Bɛ̈nydït. Ku acï luel an, ee group ë rou, ku acä ke nyic ye group mɔ, ku ye group mɔ, ke raan acï luel nɔŋ group den loi launching pen ë dhetem. So, ke yen wɔ bï din tök ja tääu ku buk ja thök. We rɛm yak duur. Aron tääu dida. Ama ba ja guɔ gur live ŋadi. No, no, cɔl tɛ̈u. Tääu machine. Yen, guideline de kanitha, acan bï bɛ jam thïn, ku acïk wɛ̈ɛ̈r acïk jai ni, ayïk gɔ̈ɔ̈r, ayïk gɔ̈ɔ̈r, luel wɛ̈ɛ̈r du dak bï kɔc ja duur. Wek kɔc cï tɔ̈ kënë wɔɔk, agut cï thaar, wadï miɛt ë jɔt rëët në week, në miɛt ë jɔt tɔ̈ kënë week. Acïn raan kënë lueel tɔ̈ tɛ̈n. Acak a ye kɔn Majöŋ Tuil ka tɔ̈. Cak a ye ŋa? Bï kɔ̈t a daai. And these people, we like them. Acän bïk tɔ̈ në këda yic, raan yic kuany cök, aye nhiaar, bï ya tɔ̈ në jam yic. Kë yan ke lueel wën buɔ̈kë, ɣɛn Matiɔp, ku ye ɣɛn Matiɔp ka cak welcome. Kedhie, because a kɔc Nhialic kedhie kuany diɛt tök. Let them come. Yï luel ka buk jap lɔc yic. Kööldɛn de, na cï yic bɛ̈n wɔ nhïïm ala nhiaak wɔ bï nyuc together. Ka buk jap lɔc yic. Madu ke yic. Acän man kɔc aa riëëk ke nhïïm. So let them come. But yen acuk mat yɔn Kakuma, yöŋ cie bɛ bï ŋadi. Ma ku yen ka ke yic bï tek thok bï la muɔɔk kën jam. Acuk mat yɔn Kampala. Let us pray. Nhialic de paan nhial ku piny, ku ye Nhialic de juöör ëbɛ̈n, në ye köölë në media yic, yen ë media da jak guöŋ acï wɔ mat yic wɔ në piny nɔm ëbɛ̈n, aman wɔ wën a wut ku wɔ cï a tök në ye köölë, ee kööl de miɛt ë piɔ̈u, ku ee kööl cï wɔ röt yök, ku ee kööl cï wɔ röt piŋ. Ka piɛthkun ke lueel ke ye köölë aa ka ke miɛt ë piɔ̈u, ku aa ka ke wɛ̈tdu. Ku yïn ë guɔ̈pdu ë ca lueel, ku raan ë gäm kuc de lɛc ayan piɔ̈u miɛt, ku raan ë nyiɛc gɔ̈k ɣɛɛr ayan rɔt nyuɔ̈thë. Yen acïn kë cï wɔ ye kɔcku në ye köölë, wek aa wɔ kɔc läŋ tënë, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ në duɔl kɔ̈k yiic kedhie, tɔ̈ɔ̈c dham Bɛ̈nydït, ku cɔk wɔ ye tök në jɔŋdït tök, na thiɛɛi tök, Baba, buk pɔ̈k në yïn, agut en cï thaa bï wɔ bɛ bï rɔm, kan athiëcku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen.